اذكروا مساوئ الفجار، اذكروا مساوئ الظالمين. Namvumbuwe zembi zahe madhwalimu, كي يحذر الناس منه, ili wandru wamtahadhari. Bwana Azali, yapvo we muadilifu, we dhwalimu, we dhwalimu. Ele mana ikao, Wakomori ngwandzo wende zaho dingohi. Bali pvanu démocratie ngiyo harumwa entsi yahatru ndo kana baraka. Sho ka ngo subutu wambe dictature, dictature, dictature. Nge pvanu ye démocratie handa. Epvo nge, ye démocratie inu, iyo lazimu idje idafi ze haki zaho wanadamu. Mwenyezi Mungu harambia zo harumwa surati Taha, إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. Raisi wa daula ngandzo yatriye ze ndrongoo izo zone, iyo nde mweshi mshindzi wa mwanadamu. ألا تجوع فيها, utsikena ndzaa. Raisi ye daula ngandzo irengeze projet, programme za dima. Subhanallah. Wakati rilo nuwo unu, waka wana robinet, wakati wa mundziani, bese wala wa mze Jauhari, wandru wanu pvala madjirikani wenda wahima mndru ndo pvale ni mndru warenge mba madji. Araze robinet izo zibalwa, ematajiri wahimiliye sirikali ya Athumani Azali, watsahe sirikali wabaye ze robinet izo, aroha ngwaona magari, ngwapvahizao wehuza emadji harumwa madjirikani. Mndru nguhimwa ngwandzo yende yatawaze, ngulilo le gari la madji lipvire, ngutsuka utsiniwa djirikani ngapvi lelo hata djende ya pemba helu yayo. Apvo uadilifu bwana Athumani Azali, yatsongeza wandzo ubaki harumwa ezi. Epvo nge pvanu le wenu ye wadjibu, ilazimu itrendeye haki. Ewe. Ewe, kamde Mungu. Ngapvo hadithi ya Mtrume صلى الله عليه وسلم yamba, اذكروا مساوئ الفجار، اذكروا مساوئ الظالمين. Namvumbuwe zembi zahe madhwalimu, كي يحذر الناس منه, ili wandru wamtahadhari. Pvanu zinu nambao, pvanu zinu ndjatunga. Ngamhunaswihi, na upvesheleya le twaifa la Komori, pvo litsongoda mndru yalipvesheleya, nipvesheleze, ure Mnyezi Mungu, udjuwe karilemewa. Mtrume صلى الله عليه وسلم ndiye yazamba, eka wono ndrongoo mbi, zihawe ho mhono wahaho. Hau wambe ho ulime, hau utabihe, ngamzidjuwa uhanami. Mnyezi Mungu ngudjo msamihini pvo mtsu uzamba. صلى الله عليه وسلم. Wana robinet wakati wa mundzi. Wafanyoka muha. Kutubiya uha Mnyezi Mungu. He mindru, rilawe he mindru ka Mnyezi Mungu apvendze. Nga wakati ka mndru ndja dahoni, he mindru, uroha she hitswa. Singara wembo haina katiri djo helewa, ka raisi wa daula nde udjo rifayi, yo ndo katiri djo pvali garu. Wala wandru wandzo warumiye, uke tournante tolo nwarimanyise, yapvo kwatsina pvo pvira kwezo. Sha mweneza hundra mwanama, ambi amba wa Sambi. Boko ngari mshukuriyao wafanye stade inu, merci Sambi. Adjalu le pvanu le wayi. Namdo mekoti. Tsidjo handza mwambiyo wana, woko ngwaona fikira uka madhwamana. Kapvatsi mba tabu, iyo wadjibu yahanyu. Sha ndo uka uke dhwamana urumishiwa, msha utsidjumishi. Ya uka pvanu harumwa daula, yo kena maha, Mnyezi Mungu nde udjuwe maha ya daula. Hata mwanadamu, Mnyezi Mungu nde udjuwe maha yahahe. Sha izo raona, mwanadamu atimizi maha 100, ngwako washashe halisi halisi. Epvo ngena rehentsi ukaya, mwanadamu eka atimizi maha 80, nashukuriye Mungu, ba ila bahati ya Mungu. Yapvo ndo uka wanadamu ngwapvirao, she daula ngebakiu, nge mkana udjo urenga daula fanya mahala shamba shahahe, aka udjo kauroha. Reka hwandza, reka kudjandza. Izo romba Mungu ndo ukaya, rindjiya pvanu he mindru, rilawe he mindru ka Mnyezi Mungu apvendze. Nga wakati ka mndru ndja dahoni, he mindru, uroha he she hitswa. Singara wembo Mungu harumwa dhwamana zinu mndru arohe he mindru ka Mnyezi Mungu apvendze. Ye dhwamana inu, mndru yainike mndru. Sallama nge wadhihu. Sofanji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu, maulamau, wababatru, wamayatru, wahuu, libeya, nena watiti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Watukufu, raharwa mwendo wa matsatsaliano. Matsatsaliano kwezi nde yaliyo, mana watukufu, kula barnamaji nimwambiyani woyo, pvanu rangu pvo djana, tsika na connexion ndziro be rangu pvo djana tsika nakotsaha numbeni secret mangavu pvanu. Iyo nde imana nahima leo asubuhi, rangu pvo djana uku, tsitante, Wakomori, tsitante, tsitante, numbeni zilio. Ama, tsika na connexion ndziro, basi raharwa ndzia za matsatsaliano. Raharwa ndzia za matsatsaliano mana trini, watukufu tsimwambiani izo. Rangu idjimwa, baada rakurubu itsumu djimwa ya hwisa, ya Asumani ailo iswali harwa mudji mtukufu wa Tsembeho. Tsimwambia namba dje. Tsimwambia namba dje. Basi Asumani, watukufu namtriye zi j'aime, mpartage vidéo, be c'est très important. Musidjo para barnamaji très important pvanu. Très important, watukufu. Yelwa. Basi Asumani, izo nazilagua pvanu azikia, waye na wagangi wahe wazikia. Wazikia djedje kwezi watukufu. Iyo nde mana namwambia namba raharwa mbwana, ama mbwana zini, tasawaruka mbane, ihanyo yangu yini, yendre yake mzinga. Djula Asumani wa Azali. Ama apeteleke, ama karina umrantsi, karina umba nafasi. Iyo nde mana wananya watukufu. Pvo djana mzona mba Asumani kena umkirini. Mana funda amwambia, zuzi, ya ukamba hewe, hewe, be udjabari unu wokoma. Basi ngodjuwa zahidjiri wananya. Pvanu nisidzamiwa. Nisidzamiwa yo secret bole swafi. Asumani nisidzamiwa na secret itsawa. Abeka sidzamiwa na haha wo Tsembeho. Hatru nde Tsembeho ara Asumani. Asidjo ndzamia endre Tsembeho leo. Endre afuturishe, alise wa Tsembeho masababu. Leo pvanu, mana trini zitrongozo zadja kwezi. Asumani ayelewa, mafundi wahe wabuzu wamregeza. Amba rangu endra Tsembeho. Rangu endra harwa umudji wa Tsembeho djimwa hwisa ya itsumu. Basi Asumani awono amba intsi kaisi harwa amani na tsumu. Na pvapvo, nde harwa ikomini yahe Hambu. Watukufu, pvanu bega unu kalaguwa tu. Unu kalaguwa tu. Yelewa, wami tsilaguwa tu wanyawe. Asumani, wagangi wahe, wendre wapara mba Asumani ntrongo ila Asumani alo swali djimwa. Wayelewa zini zilaguwa pvanu mba Asumani kana ukaha amani. Pvapvo wahidja, wadja wapara mba kweli, mwezi wa tsumu, na Asumani, lidjendo tsilani lade harwa iHambu. Tsidjiwa handra de wadzahadju, izi moketi zitolwa mkiri wa djumwa, wantru kawasiswali djumwa, maondo yatriha, mpaka wantru wafikana, rilawa pvapvo, ridja ringia harwa umudji hawo. Na iyo pia izo nde Hambu, iyo nde komini ya wa Asumani wa Azali. Namvulishiye wananya nimwambiyeni, abega unu kalaguwa tu. Rahilawa pvapvo, ridja harwa umudji wawo Buruhani Hamidu. Nkondro tsiledje ihimi dega. Pvale toujours ile nde harwa iHambu. Mtru kasidjuwe iHambu nde mbani. Dagol moja letsi djidzahani la Hambu, na hapvi ya Hambu. Ile nde komini yawo Asumani wa Azali. Randrisa tsumu, na randrisa ridja ripara djimwa, amba izi moketi zitolwa. Na iyo nde ile nakomlapvia Asumani Mansu utole izi moketi. Kuna uswali harwa djumwa Tsembeho. Tsika tsumwambiazo. Risitowa izi moketi. Rilawa pvapvo, riwaswili harwa itsumu yini, harwa lago dzitukufu la Singani. Iyo wao wananya, iyo nde ihambu, iyo nde mitsudje. Mitsudje Hambu, tsidji hapvidza hanila Hambu, wao pia wao iyo komini ndzima. Rilawa pvapvo wahandra, nde umuji umoja uwo. Izima djamvi yatolwa mkirini. Rahipara isiku ya raru. Riwaswili harumwa nkondro tsena zangina Tsumuni nde uyo wiyo Singani. Asumani ayelewa izitrongo zile na zila gowa pvani, azielewa. Pvapvo apvolwa masababu endralise Watsembehu. He Watsembehu. Shahula yanyu pia. Wala ndangu. Pvwawaliyo amba mswera pvapvo na mvulishe zo nzirongowawo. Wami zini tsirenge mbali. Tsirenge mbali. Pvusidjo tolwa fidiya Tsembehu. Na Itsumu ini. Lazima pvulawe fidiya Tsembehu. Pvapvo leo. Izo ziremwa surprise, yayo matsatsaliano, waye na Bega, musirenga mba zili bêtise nimwambiyaniwo, yayo zo ndziya za matsatsaliano. Abega kaya lazimu ntrongo ina ijuwa. Lazima ezitrongo zini zipvire mwa ntrongo zangina, na Asumani, vrrr, pvwaliswa masababu. Mana, introngo ila Bega ila guwa pvani, Asumani ayelewa mba kasi harumwa amani. Pvapvo, lazima Asumani arege Tsembehu, Tsumu yini wiyo wiyo. Isuku ya leo ini pvani, tawaswili djumwa, lazima pvuliswa Watsembehu masababu wafe. Watolwa fidiya, hasibabu ya shahula. Pvapvo Watsembehu. Mwa mazahidi wami nsumwambiyani. Watsembehu mwa mazahidi nsumwambiyani izo nde zikweli. Watolwa fidiya Tsembehu, Abega sumwambiya ntrongo za clair. Mutsowona. Zini mwambiyani opvani mtru atsonwamba Abega nde mbani. Wami tsiyelewa. Zitrongo zo Abega, zizo zila, rila mbali. Wami namwambiyani, nsumuhentsini mazahidi pvani, Asumani endra wafuturishe, mutsowona. Mutsowona wananya, karidjamba, atsopvinga ili sumu, endre, wavutsu wa wantru mwana sumu, be lazima pvulawe fidiya Tsembehu. Namvulishe zo Abega mwambiyano zo pvani. Zini wami mbwana ini tsayanisa leo. Nisimwambiyani, mutsowona, lera mtru atsodjipvinga amba waye nde hula, ahiregeo dagoni, wanyu kamsidjuwa mana ya dictature. Dictature wo towa fidiya nyengi. Wo tolwa roho fidiya nyengi. Asumani une fois ayelewa amba izitrongo zile ankiya unazo pvani, ayelewa amba zitrongo zini franchement vrai. Ayelewa amba vrai. Tsimwambiya na mamtsowona zitrongo zini Tsembehu. Mwananya unakotsaha amsike harumwa ili hule endra swalidze, endra mravadje hula mtowo mwendze, au wawane mwonu hule, basi mtsowona amba zitrongo zini kazitsoziya. Abega mwambiya nizo. Amba izitrongo za idjiri Tsembehu, au zakodjo idjiri Tsembehu, izo kazitsoziya. Tsimwambiya nizo wananya. Tsimwambiya nizi histoire izo piya. Lazima Asumani endre alise makafara. Pvwa Watsembehu ya lazima waliswa makafara. Mana Asumani waye asifikira amba wami, Asumani wami tsi mgangi. Wami tsi mgangi, wallahi la anvi mbe wami tsina tantrongo ya ugangi. Nendrao, wami tsipvendze tantrongo ya ugangi. Asumani, lazima mana waye kasiyelewa. Kayelewa tsena kayelewa. Asumani waswili na Itsumu, hau wagangi wahe, warengwa wadja pvapvo, lazima Asumani aregee Tsembehu. Watukufu, izitrongo zila Bega kakomwambiya nizo tu, zila Bega kakomwambiya nizo tu, pvapvo sofanyiwa djedje, quel que soit les X, lazima surprise. Tsembehu mtolwa fidiya. Pvapvo ami ntsirongowa wanyu wapvendza hula. Mliyo Tsembehu. Mtru naendre ale likafara. Mtru naendre ale likafara. Mana kamudji, quel que soit les X, Lazima Asumani atowe kafara tsembehu. Mtru alawa amba sendrela, kariji, Allahu alam. Mwezi Mungu ndadjuwao. Be, mono bebe, mono mbaini belu. Hala ping, ata alo halini, watsembehu mtsona amba msutolwa makafara. Wa watsembehu abeka sishemeledza pvanu. Nisizishemeledza pvanu. Na mwendre mwalebe pvwa kafara. Pvwa makafara. Yatolwao tsembehu. Neka nde leo ini pvanu, be surprise takasitulwa radio. Izi média pia zambilwa, wabale zihanyo zawo. Mana, abega. Ye, bwana unu tsu mnosa madji. Ihanyo yangu imnosa bwana unu madji. Wami namwambiyani. Tsimwambia namba kawasielewa. Upvwa hanu ezitrongo zini. Worasa kawasielewa. Ha? Kawasielewa. Upvwa hanu ezitrongo zini zila wao, tari waswili unazo. Basi abega sumwambia namna ini. Watukufu na mpartage video mtrie zi j'aime. Na mtrie zi j'aime bera wakati wa tsumu. Zini karisula gwatu. Abega kasila gwatu. Wami nsijua mbara wakati wa tsumu. Nisijua nazo nizila gwamba msila gwatu. Sila gwa shimasera tu. Wami tsila gwa shumasera. Lazima Asumani. Ile woini pvani. Taupara. Idjimwa. Yelewa. Lazima Asumani alise watsembehu masababu. Yani lazima pvutolwa watsembehu waliswa makafara. Kalisijua ipvwa makafara yayo. Amba lazima wavutsuwa mwa sumu, pvule wararu wavutsuwa mwa shtru. Tara ipara mezi miraru, walale, au siku saba, au siku ngapvi, zahayo pvwa makafara. Tsembehu pvwa makafara. Mtru nadjibi ngamba waende pvwa hula. Na mvulishe zini zirongo tsaparo zirongowa. Mtru nadjibi ngamba waende pvwa hula. Be pvwa makafara tsembehu. Pvwa makafara tsembehu. Pvwa makafara yatsaho yatolwa. Pvwa fidiya zitsaho zitolwa. Ne lazimu zitolwa nde harina Ndzuwani. Na Asumani naelewa. Amba isitrongo message nasipase pvanu. Ha, makafara yani, harina Ndzuwani, na pvapvo nde tsembehu. Nisiredjea pvani nirongowe. Pvwa wantru watsorongowa amba bega usirongowa tu. Zini wa mtsirongowa tu. Pvwa makafara. Yatsahao yatolwa harumwa umuji wa tsembehu. Ya makafara yayo zabaki pvapvo tsishi. Allahu alam. Be mtru nadji nake très attention. Mtru anwao madji nake très attention. Mtru alao shahula nake très attention. Watsembehu tsumwambiani. Wami tsisina pvwa hanu pvwa udzama. Tsisina uria. Wasira pvani ra duniani pvani rimwamini nde Mwezi Mungu. Zini tsumwambiani. Tsembehu, mtru kasidjipvinge, amba waende apvendzo ulawo. Hula, ambilwa amba ko. Pvwa makafara. Makafara yo djuo kama mwezi miraru. Na mfahamu, be pvwa masumu amba mtru udjuo ula ubaki ta mezi miraru au mezi saba, ulipvo ufu, izo pia zapvapvo wala mtru kadji. Na mfahamu, pvwa mtru upva muhono, muhono tu na pvale maondo, msona maondo yani. Mtru nafahamu tsembehu. Zahangu wami nsumwambiani pvani. Nisimwambiani pvani. Tsishi, amba makafara yaswa yatolwa nde la mairie ya Tsembehu hoho Ujiji. Be zahayo pvwa makafara. Mana pvwa wantru amba wahiwona shahula wenda wadzi. Mtru naendre, endrale. Mtru naendre, endrale. Zahayo, ini tsi blabla, kapvwasi blabla pvani, kapvwasi blabla, ntrongo ya blabla pvani. Yelewa? Makafara, namuamini zo nimwambiyano kwezi wananya. Namuamini zo nimwambiyano wananya. He, mtru kasidjipvinga amba wenda pvendzo lawo. Mtru kasidjipvinga amba wenda hiwona shahula haraka. Mtru kasidjipvinge, hewe, wami nsumwambiyani zahangu, wami nsumwambiyani zikweli. Nsimwambiyani pvani, nimwambiyani upvani. Na mfanye mba mkaidi, mkaidi, mfanye ukaidi wanyu, muone, na mdjipvinge mwende Mwali. Mwangalie wantru mlao pia pvapvo, mkentsi pvapvo. Mudjihisabu, mudjangalie, muone. Amba karisi para mezi saba, miraru, mtsodjona, mtsoona wa watso pvingiri hawo, mtsoona wa watso pvingiri hawo. Wami namwambiani, zini tsira gwabana mansumwambiani blague, wani wantru walio amba wadjitowa iziroho zawo sababu ya yezi, wao kawasina s'en fout, on s'en fout. Na ika watowe roho fidia, ne wake harumwa yezi, izitrongo izo, hewe, izo tsi midjuza, mtru nadjipange ndaftari. Mtru nadjipange ndaftari. Mana pvana rasi hamwanyesa bega. Mtru nadjipange ndaftari. Zahangu, pia mtru mtsuka harumwa ftari pvauna mwangaliana. Na mwangaliana. Mwangaliana muone. Ama mtsoona likafara latolwa ndelipvi. Mtsolidjua. Zahangu ntsiregea pvanu nimwambieni pvapvo. Wala iyo tsisumwambiana mansumwambiani blague. Izitrongo Asumani adja Ntsembehu. Adja swali djimwa ya hwisa ya itsumu. Na wami tsimwambiani zitrongo pia za mbeleha. Tsimwambiani zitrongo pia za mbeleha. Asumani aregea Ngazidja. Idjimwa ya tsumu. Muono. Amba pvwanulwa moketi. Pvwa wanatsa wendro wanuwa madjamvi. Harumwa umkiri tsidjudja hadjula Hambu. Iyo komini moja na Asumani. Rilawa pvapvo. Karahoma siku ya raru. Ajali tsile daka ndaka harumwa lidago la umuji wa Singani ya Hambu. Tsena. Mindru ivundzwa, wantru kawafunga tsumu, Asumani ayelewa. Mana Asumani pvani, hatwari pvana sifikira mabega unu labda mgangi wadjau. Wami tsi mgangi, Asumani, wami tsi mgangi, wami tsi mgangi. Wala wami tsidjingia harumwa ugangi. Na ugangi na wami haramu. Asumani, izitrongo zini, Asumani azi, kazielewa. Kazielewa. Aelewa mba itsumu ini kasarwa amani. Ta itsumu ne kapvwasi amani. Pvapvo Asumani, lazima adje Tsembehu, hule adje idjimwa ya handra ya tsumu, adje atowe ya makafara. Adje atowe ya makafara. Parce que wantru wahe wamwambia mba nde pvapvo Tsembehu aregee Tsembehu. Lazima aregee Tsembehu udje kutolwa makafara. Wami ntsumwambia, nzi ntsumwambia ni blague. Rangu pvo djana. Uku. Tsaka na amdi na ikatsi nde wami ulaguwa lidji la mtrume. Rimie zidua za mwalatru Mwezi Mungu. Na muamini zo nimwambiani wo wananya. Na muamini zini tsimwambiani tu. Mwono amba Asumani kasilawa mikirini. Mwono amba Asumani kasubutu apashiya haraka. Tsimwambia pvanu amba kasupashiya. Mwono amba tsimwambia namba na irongo amba kasupashiya shikandzuwa na tsupashiya. Mwono amba pvo zuzi namwambiani amba na hirongowa pvanu. Amba kasupashiya siriya ya mviyo. Mana waidjifanya ruwe kari. Na waye atsopashiya shike Ndzuwani. Tsimwambiani na zile nakodjuwe zitrongo zini. Tsidjuwa amba pvwa msafara wa Ndzuwani na lazimu ashike Tsembehu ende alise wantru masababu. Na makafara. Wami namwambiani. Tsimwambiani zo msidele wantru mumdungo pvani. Iyo nde imana amba wantru mumdunga wa bega, wanyu kweli mo, wantru ngo nyengi muzielewa, mmaîtriser Komori. Tsi mpaka mwende mwaisome tsena. Mmaîtriser Komori. Msidjuwe zitrongo za Komori, msidjuwa piya. Yelewa, marahaba mwananya wanambia mabangwa la Hambu. Bangwa la Hambu nde pvwa handra, watowa madjamvi mkirini, kapvwaswaliwa djimwa. Watukufu namngalie zo nimwambiani wo bezini abega kalaguwa tu. Rahipara isiku ya raru. Iyo nde iraru. Mwono zahidjiri Singani. Abasi Asumani asuria, amba pvani zakabili nde mitsudje. Pvapvo tsidja nimwambiyeni. Asumani asuria, amba ye makafa yakabili, yadjo kabili nde mitsudje. Iyo nde mana yandrisa Bangwa. Yenda Singani. Pvapvo yasidja mitsudje. Watukufu namuamini zo nimwambiyaniyo. Abega unu, tsimwambiya namba ne, c'est clair. Leo pvanu Asumani asila wantsoma. Amba zitrongo zini zila hapvita Abega zidjuwa. Zini pvani zini zika faraha, zini za faraha. Tsi, tsi, tsi. Na Abega sidjuwa. Wamna mwambiyani, wananya. Wamna mwambiyani, pvwa affaire, na wami tsimwambiya namba pvwa affaire, mtsowona, wantru walo harumwa isirikali yo, mtsowaona. Tsimwambiyani zitrongo zini, tsimwambiyani zo. Pvanu Asumani, adjishangadza na Abega, amba Abega mgangi. Asumani, wo mfaume. Wami tsina ufanye ugangi. Usendo waritoleya makafa ratsembehu. La, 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 la. La, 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 la. Ulo swalidza, wasikara kahuruma swalidze tsembehu. Ha? Abega hambiya, amba kuna utsoona, amba kuna uka amani tsumuni pvani. Ha? Uono, zizo zade harumwa ihambu. Na pvani rasa. Pvani karidja maliduara, Asumani asiriya maliduara lazingidze lidje nde mitsudje. Yelewa, iyo nde mana hima tsaha wenda toya makafa ratsembehu. Iyo nde mana tsaha wenda toya makafa ratsembehu. Aregeye tsembehu. Watukufu namuamini. Hey. Rangu leo tsila gwa rasa tsena, ntsizi ya swafi, mana pvwa mtru atso ulawa ubavuni ha Azali. Pvani renda upvani, amba mbani, mbani, mbani ntrongo ini, ini ila hapvi, ini tayashinda yatolwa, Abega ipara. Ini ntrongo ya iliyo amba ini, ini, ini. Ini ntrongo iliyo amba, ini yakotsa shwatu ikezi, mwana alalazi. Yelewa. Karamu zipvihwa, trini zipvihwa, pvo bwana harusi, arenge ya magari, wala tsi nde yale yaliyo wau, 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 awaswili tsembehu, enda alishe ya makafara. Hey! Mwona amba kapvutsa télévision, kapvutsa wantru wamwambiyaniwo, amba Azali hahapvi, wo hahapvi. Aha, ma média piya ha. Piya wahalini. Mana trini, udjilo hanamba pvwa irongolwa Abega tsoelewa, na Abega fo atangaze. Elewa. Elewa. Asumani. Watsembehu madzani sukra message ni piya waswili tsembehu. Mtru adjifanya amba waye nde mwendza hula. Waye nde mwendza hula na endre. Mtru adjifanya amba waye nde ndangu na endrali. Wami tsapvani tsiruwa zinsingaliya. Mtru adjifanya amba waye nde mwendza hula na endrali. Zahanyu mtsowona. Mtsowona. Karidjuwa watolwa kafara mba nde upvi. Wamtsadjuwa watolwa kafara. Be zahayo, quel que soit les X, lazima Asumani aregeye tsembehu. Lazima Asumani aregeye tsembehu. Adje atowe makafara tsembehu. Wamna mwambiyani. Pvapvo eli kafara la tsembehu lo tsidjuwa. Mtru nahime tsembehu harumwa Abega pvapvo ndambadje. Abega pvapvo ndambadje mana pvwa wana wantru nde halo. Watsoke Abega ndambadje. Na endra, endra wale. Endra le. Kusuronga amba Abega ndambadje. Endra le. Na wahimwendre la endra kentsi karibu na Azali ule. Endra kentsi karibu na Azali ula wa mbali. Mtsonambia meso. Utsonambia amba Abega ndambadje. Mana pvwa wana wantru wo wakentsi nde halo tsikia. Abega pvo ndambadje. Mtru na endrali. Zahangu tsimwambiyani. Zahangu zo nimwambiyani ozo kula na imwambiyani wanyu uona. Kaisi kamba kamuono. Yelewa. Asumani aelewa. Amba ne. Idjimwa adje iswali tsembehu. Kaya mbingili ya hayiri. Itsumu kaya kapvwadja, kapvwasiha la hayiri. Aelewa. Na wami tsimwambia amba vous allez voir. Vous allez voir. Kusika ha amani. Itsumu inu waifunga tsembehu. Idjimwa ini. Yahwisa ini. Wo rwaswili tsumuni. Waganga wahambia, vous allez voir. Izo tsimwambia zo pia. Tsimwambia zo pia. Yelwa, pvana Siria. Wa Siria mba liduara, litsozinga djede nitsudje. Mana ihambu ingiwa, pvapvo wa Siria, amba liduara lini lisizinga lidje mitsudje. Mwelewa wananya. Donc, pvanu raharwa komba. Na raharwa komba ya kweli na haki. Raharwa komba ya kweli na haki. Yelwa. Raharwa komba ya kweli na haki. Na wasi risuyelewa. Na wami tsimwambiani, wanyu watsembehu. Pvani nde rendro mbio ridje rishandji izi moketi za mkiri wa djumwa watsembehu. Muyelewa fete, amba izi moketi, tsi hale zotulwa wana watsembehu, warenge za anzima za ushandji izi moketi. Asumani, izi moketi zizo pvapvo wahingia pvapvo, zizo mtru azitria pvapvo, wantru wahipvendza na kawapvendza. Na ika siku moja, ka mbili, ka ntraru, ne arono amba wasi wanadamu, wiriwa Ahmad Abdallah Sambi. Yo utsa wende tsembe wende wadjikamilishe, udjenyesa amba wende mtru. Wao kwarona wantru waswa tsembe husuku. Zimoketi zo tabani leo ridjo shandjiwo. Mtru azi moketi zo zizo, moketi zo enda ubabu. Wahifanya upwari. Kentsi mwampapvi, kentsi mwampapvi. Zizo, mtru azitria pvapvo, arisaidiazo. Azitria harumwa mkiri wa Mwezi Mungu. Uwo nde Ahmad Abdallah Sambi. Wao kuono haya. Kuono haya. Yelewa? Pvole, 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 pvole. Basi yo nde imana kwezi wananya namwambiani. Abega mwambiani amba zini secret, be bwa makafara yatsawo yatolwa tsembehu. Madza utala ne? Utsotala be? Utsotala be? Yelewa? Basi, wananya, abega djadja mwambieni qualité zini. Abega dja mwambieni qualité zini. Asumani message ayelewa. I message namwambiani yo pvani ayelewa namwambiani. Tsimwambia amba dje? Tsimwambia amba djumwa ya huisa ya tsumu. Adzise. Tarehi muhakaka. Ahmed Abdallah Abdurrahman. Ayipvitsi pvapvo. Riono. Said Mohamed Djohar. Riono. Riono. Yelwa. Mohamed Taki Abdul Karim. Riono. Yelwa. Ahmed Abdallah Abdurrahman. Riono. Yelwa. Donc wananya, izo nde zibarnamaji kwezi. Watukufu. Le peur a changé du camp. Pvwatsina uka mizinga. Asumani atsoelewa amba Mwezi Mungu arumba. Ariumbu duniani pvani ridje rirendana ndjema, be risurendana nayi. Asumani ayelewa. Atsoyelewa tsena atsoyelewa. I message iko passé. I message i passé. Wanyu mwambilwa amba zilo pvendza za mufti. Ile mufti enda arongowa pvala amba mtrwana. Amwambia Azali amba mtrwana. Mwambilwa amba ile upvendza ya mufti arongowe qualité zile. Ile tsi upvendza yahe. Ile tsi upvendza yahe. Ustadhi unu pvo djana mwambia amba hewe. Hewe ukaidi. Ule. Ule kamwambia amba upvendza yahe. Zile pia nde Mwezi Mungu. Asumani asuona pvasa. Basi na ika usaha upange. Udjambie. Amba i tournante. Wahimo djola wapvapvo djomba mustadrani yezi. Mana pvasa ushandja amba nde mustadrani. Wami tsielewa pia wana ntrongo be tsiswala guwa. Udjombe mustadrani. Mustadrand atsoshinda ubaliliye, ndo Mndzuwani atsoshinda ubaliliye, na upare ufotso ho utawe. Zahaho, kwakana tama mba itournante ini yako tourner. Wakotsaho djo mlishe ndo mwana waho. Zitrongo, wantru wahipvendza kawapvendza, zikomanse ubuza. Wananya, wami tsina waminifu wa maimbwana ni wanao. Wallahi l'adhim, iroho yangu idariya. Pvani zimbiyo zahe, mdru ya lazimu ambe yeze amu aminiwo, Ndzuwani, nde Mustadrani. Watukufu namvulishiye zo abega mwambiyaniwo. Namvulishiye. Be zini mtsonambiyazo. Na wami ntsoregeya nimwambiye namba tsumwambiyanizo. Pvani, le père a changé du camp. Asumani, asikubali, itournante asifanya. Asidjambiya mba mola wa pvapvo, lazima ambe nde Mustadrani. Lazima ambe nde Watsuwani Abasani nsumtowa. Burhani Zaruki unu. Nendre, unu Mndzuwani. Nendre, nendre, nendre. Nendre, nendre, nendre. Nendre. Nendre swafi. Nendre. 2021, 2021, 2021. Kwirenge, wendra nayo hanyu. Yelwa, kentsi pvani masera tu na ugau na usera na usabwa. Yelwa. Nalawe pvani. Naripvandzushiye pvani. Basi wananya, pvani zitrongo nimwambiyanozo pvani zini vrai. Iyo ihisa. Asumani. Walo kentsi. Kasuona mtru wangina. Ndzuwani. Ya lazima ambe. Yes. Na ikatsi nde Mustadrani. Waminifu wahe nde Mustadrani. Mustadrani nda atsodjuwa arenge yezi amtadzi. Ne Mustadrani nde ntabwasa. Inde ntabwasa mba Lukumani na Fatihu watsoerema mapvi harwa ntabwasa. Ini ntabwa yoyo. Pvapvo aye aelewa mba nde Mustadrani. Na wasi rielewa ripvolwa swafi message. Zini mbwana yatru risendra. Mbwana isiwana, tsena kula kasu amini, be mbwana ya bega iwana wisendra. Parce que, waye kakana tama mba komba inde Mustadrani. Ba kaelewa mba mtru akopvolwa inde Fatihu. Leo, isenda yapvolwa Mustadrani. Na Mustadrani apvolwa itsodjuwa isumpare. Yelwa. Narikaribu mazifu. GG mama. GG Suya, GG Dagoni. Narikaribu. Tsodjuwa ringe tsena mono urangaliwa zitru. Rideau. Ewa kazaja, i conteneur ya pvapvo berasa kayalawa. Labda pvanu ta risimia Mwezi Mungu, pvanu ta lundi itsukamba tsitowa. Inshallah. Télé, il est 350. À 43 pouces. Après wifi pia c'est bon. Wana ya 50 pouces. 490. Namrenge télé be za fête yangu pvani. Na izo zina pia wifi ka wastan. Ya raisi, ya fête swafi. Wamne nsifanya livraison yaho mama. Ukia mama. Wamne nso livrer o. Rtso livrer tsipaka ka wastan. Simeto angalie mama wasingi ya hôtel. Bo ma client da gonvani. Elewa. Pvapvo na ika, leo pvani, endra elewa mba lazima ambe nde Mustadrani. Mana kasina pvwa upvira, amba ambe yo Fatihu wa Lukumani, kana ndzia ya upvira. Aelewa. I message, be aelewa mba lazima ambe nde Mustadrani para pare, Mustadrani amtadzi. Mustadrani amcouvre. Ye Mustadrani wo katsodjuwa lawa, au waye kafuwa djau. Ha? Haho dju usrongowa mba nde Mustadrani be ha Mwezi Mungu. Morde hali wakofikira mba nde Lukumani na. Ah, zo toujours za hali. Mwakusangani. Mwakusangani. Nangalie zo mtsaho basira. Donc wananya kwezi watukufu, iyo nde mana rakusa harimwambiyeni pvanu, insha Allahu Taala, libavu lontsi, ikomini yatru yontsi, rangu Dindri, Shandra, Tsembehu, mtru nafahamu asenda liswa makafara. Mtru nafahamu asenda liswa likafara, hewe, wananya. Hewe, be unu wailisa masababu. Msija mwaliswa makafara, wanyu tsi nde mwamwambia jaswalidze Bamba Mtruni, wanyu tsi nde waikambilwa jaswalidze Tsembehu, wo aona zitrongo zini, kasi amina mba unu nde Mwezi Mungu. Be, azipvingi kweli pvo nlaguwao, ya itrongo za idjimwa, ya huisa lo iswalidza Bamba Mtruni, hari na hari na ikomini, na Indzuwani, alo swalidza Tsembehu, tsimwambia mba atsoelewa. Pvapvo, arenga atsoelewa ile, Maore rumfanyia maugangi, Asumani, wasi wagangi. C'est bon, maman? Hein? Désiré, Rido, mbe numéro yangu usumeti. Hama ngishiba. Basi kartsurenge godoro. Futurenge lo pvanu upvarahisi. Utsodjo ulipve na carte mara ntraru. Ok. Kawasta. Voilà wananya, zo nde zi programme. Pvapvo ritsaha rimwambiye namba ne imbwana iswendeleya. Le combat continue. Wami tsielewa hukamba ne imbwana yini. Kula ayi amini. Mwezi Mungu nde mlezi, Mwezi Mungu nde Ghafuru Rahimu, Mwezi Mungu waye nde aripvao mariziki yani, mtru kaswendre aona amba stambiha, taajibinga. Pvole, pvole. Tumbani. Tsengeleya be wa minsi la gwa hunu. Msomwira. Ah, c'est bon, mwambie c'est bon, tsikia. Donc voilà, wananya, mwananya Jacob, undzisama magazi yangu ya de habi ya pasmaiti. Yelwa. Donc voilà, watukufu. Izo nde zi programme kwezi nakutsaha nimwambiye nizo. Nimwambiye namba le combat continue. Mezi, le combat continue. Leo, Tsembehu musaha mliswa makafara. Bamba Umtruni pvapvo, karidja amba masibabu, masababu ya Sali Swambani, zahanyu namdzise, amba pvutolwa makafara mengi. Pvapvo Asumani aelewa, amba lazima aje atowe makafara, harumwa omudji wa Tsembehu. Mana kweli, aswalidze djimwa Tsembehu, ya huisa, ya itsumu, zizo ramwambiazo, asizona. Pvapvo aelewa, hukamba ne lazima aregee Tsembehu, aje alise wa Tsembehu makafara. Awatowe fidiya. Pvapvo wo amini na amini, wo ka amini, atsaha endrale na Azali parare ngwa ministri, isuku ya raru utsoona watapala. Wawe utsaha urengwa ministri. Waelewa amba lazima wafuwariye. Usendra, endra, be ngasuhambia pvanu. Endra, endra fuwariye. Ule. Amma itsodjuwa ikiri, ule masababu. Ule ya masababu. Endra. Wanyu mtsaho mana wafuwari, wafuwarizi, watsahao. Wafuwarizi, meso mtsorongoa amba be ngakamwambiani. Meso mtsorongoa amba be ngakamwambiani na Asumani unu kasina mtru ambenzao. Unu kana mndzuwani ambenzao. Amba ni de unu, unu de ule. Unu kapvendze mndzuwani, pvo ridje rirongoa amba apvendze Mtsembehu. Mwono Asumani aparo dja Tsembehu. Leo pvani pvo, mwomwona we paro Tsembehu rangu lini. Dangadzo lahe tsi la nlidja de Tsembehu. Arumu yezi pvapvo ta. Aelewa. Aelewa. Na izo tsimwambiani izo. Amba inkondro ya Asumani, ya handra, harumwa Ndzuwani, Mtsembehu. Tsimwambiani izo itrongozo. Na mngaliyo wananyanyu wa Tsembehu wawarenga ngadjahu wawafunga. Shetifu zizo takadjilwana. Takawalagulwa pvani. Pvanu pvwa wantru wa Ndzuwani wafungwa ngadja. Amba takawalagulwa. Pvwa wananya wa Tsembehu. Pvwa mwananya militaire Mtsembehu. Arengwa ahabisiwa. Pvwatsina upvira mahakama. Pvwa mwananya Mtsembehu. Wa Tsembehu wasihabisiwa tu. Yelewa? Asumani, wo kapvendze Mtsembehu, pvo ikamba apvendze Mndzuwani, dzina la Mndzuwani. Basi na mrongoa mampara ibahati. Leo pvanu djo futari na wanyu. Zahangu, mtru atsoelewa amba pvale osinoma wa ministri, na pvale kiyama isuhulindra. Zahangu abe ngasumwambiani, mtru atsoelewa amba anome wa ministri, na pvale kiyama isuhulindra. Ulishe wana mayatima, mtru nendra fuwariye. Alifuwariya, mtru na endre, mana pvwa wantru wadjiopoze pvapvo, waona wamba wasaha wari warengwa. Basi, tasawari kamba zira iluda hulindrao. Mtru na endre endra liswa, unu kana Mtsembehu, unu kana mtru wa mtrini, wontsa bahati sha amlishe lisumu, amlise likafara, afe, natso mlisalo. Unu hoho hadja ukadjo tsauwa mba dena udeni, waye na Belu, na Msaidie, wontsa triya mwadale oposhoni, ahipara pvwana omsisa, mtolwa makafara, wa Tsembehu mufe, asimsisa. Pvontsi watsopara wasimsisa kawatsodjuwa mba denda tsobuwa pvanu ala udeni atsobuwao. Zahayo wasa walise makafara, watowe masadaka. Tsembehu pvulawe. Pvapvo kwezi. Wantru na warongowe tu amba bega ule, umezide, zahangu tsilaguwa rien du tout. Tsilaguwa rien du tout. Tsilaguwa rien du tout. Zahangu namwangaliana pia wantru mtsone futuru opvapvo. Tara ipara omwezi wa raru mfanye i comptabilité. Musifanye comptabilité ra ipara siku saba wenda mezi miraru. Mfanye comptabilité yanyu, wantru mtsoko opvapvo. Rahilawa mezi saba mfanye comptabilité. Mwangaliye. Neka sina bega mwambiani uzo ntrambo. Namwendre. Mtru nadjibi ngamba waye djuo lawo, waye djuo tsanawo, waye djuo asende futuri na président, na mtru afuturi na président, na mrongowe tsena amba mtru aswali na président ba wenda mpepvoni. Namwendre mwafuturi, mrongowe amba mtru atsofuturi na président, asenda mpepvoni. Mtru nendre. Mtru nendre. Msimwambiana mana mwendre. Zahula zo pvusibaki ta mwana shiteku, zahipvihwa. Namle, namle. Namle mbinge na wana wendre. Tsisi mwambiyani mregee, na mwendre zahangu tsumwambiyani pvani. Na mtike na wana mbinge. Mtrapara ibahati ya utika na wana pvinge, na tika pvinge. Mtraipara ibahati, na renge na shasa tiye apvinge udagoni. Mtru atsopara ibahati, amuwaswili ya prezida, asifuturu na prezida, na tiye na harwe ishase, apvinge udagoni. Mtru na apvinge na udagoni. Lera iyo kula trongo eso, djarifanye zi hisabu. Ritso djarifanye zi calcul après. Ritso fanye zi calcul. Na mrenga mazini black den mwambiyani. Be mtsoelewa. Mtraipara ibahati, asendela na Saidina Rais. Mana pvwa wantru woke Saidina Rais. Mtru atsopara ibahati asendela na Saidina Rais, na apvinge wana wao atsoshinda wapvinge. Wendre wakentsi wale. Mtraipara ibahati, upara shahula. Wao kupara shahula kulasa. Ubahatisha upara mabawa yayo na izinyama zizo. Renga shase, utiye, upvinge na udagoni. Nsona mori makafara yatsoka mengi. Na mdarau be nsona mori makafara yatsoka mengi. Ntsi ina krizi. Pvwa wantru watsorongoa amba wafanye djedje, waona shahula, pvwa wantru watsoelewa. Pvapvo wami nakomwambiyani zitrongo zini, muzidjuwe, mana tsina ukaradhi. Tsina ukaradhi, nawona. Hewe, mwahikubali na wanyu de wami, na wami de wanyu. Tsina ukubali. Msaidiye na Belu. Watriya harumwa mapvosho wapvinga. Wadja watriya makafara tsembehu. Watsona kwize wamba beka boda mbaje, na kwize ta, de zahangu wami nsumuhafadhwini. Zahangu wami nsumuhafadhwini. Elewa, Asumani elewa. Amba imaha mitsanu inikana ukaha amani. Idjimwa dje swali tsembehu. Ano, kana ukaha amani. Zandrisa. Tsumuni. Karaparo zona. Ha? Yelwa. Zandrisa. Pvapvo kwezi. Risuziya pvapvo. Ribaki rilinde rangaliye ta maharibi. Rifanye zi calcul. Zahangu wao watswendo pvao piya ntswange harumwa listini hentsi. Na uwo kafara ntso mrengao. Na ikatsa kadi mduniya. Nsidjo muhisabu pvani. Amba ule lele kafara la mrenga. Ile shahula. Wami nsidja pvani. Mtru na avulishiye fete. Abeka kadjo kentsi pvani, arongoa amba inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Mtru adjipvinga era, akusude era la likafara. Wami nsimuhisabu pvani. Nisimlaguwa pvani na idjuwa amba ule de likafara, de la mrema. Ule de ibaki, apara ibaki. Mtru aipara ibaki. Examen isitolwa, mtru apara ibaki, wami abeka nsumsoma pvani. Nsimsoma pvani, amba unu inde ibaki ya Asumani ile. Unu inde shahula ile ya utsumuni. Yande ya masadaka ya shahula ya utsumuni. Mtru ahipvendza kapvendza na ikatsa pvapvo. Nisidjo hisabu pvani. Na wami nsurongoa. Wantru kawasurongoa amba pvala beka kadha kadha, je m'en fous. Tsisilihidza mtru. Be nahidjuwa. Amba unu ihisabu yumbingi. Inde hisabu ya makafara. De ya mbinga. Nisidjo mrongoa pvani. Nsidjo mrongoa pvani. Amba fulani ule. Tsile rakorongoa amba ihula. Tsiani. Wasi piya risifa, mtru na elewe ha uzuri, be rahidjuwa, ama mtru adjipvinge endre ushahulani. Obligé. Obligé. Nisidjo hedza na lishahada lahe pvani, na ihedza lishahada lihisa, nambiye wantru pvani, amba fulani unu, aka isuku ya makafara yakotolwa. Unu, pvapvo djedje. Izi hisabu fo zupvinge pvani, zidje pvani. Fo zihisabu zidje pvani. Mtru anapize, unanapize. Be fo hisabu zidje pvani. Yo obligatoire. Elwa, Wakomori wasinilinda na résultat. Foni dje nazo pvanu. Foni dje nazo pvanu, wamna mwambiyani. I résultat fo zidje pvanu. Elwa, fo zidje pvanu. Pvapvo watsosonge hawo, amba mana tsilaguwa zitrongo zini, nasongehe, nasongehe. Be fo zihisabu zidje pvanu. Voilà watukufu. Risiziane rivulishiye. Beta zisititswa. Ata kapsi rongola amba Asumani pvanu shikundzwa na wadi habi. Ta, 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 ta. Zi! Sibabu woda bega. He! Ha, ha. Ehe, mtsana omwaha unu tsola ntrongo. Mtsana omwaha unu. Ehe. Wamna kohulisha. Wende na makafara tsembe hu tsisihime pvanu narongowa. Tsisihime narongowa, pvapvo kayina mana. Kayina mana urongowa yangu. Nidjuwe. Ha? Programu zilawe. Yelewa, pvanu wani, Asumani nswambiya shitru. Pvanu wantru warambiyo zitrongo zinu wandru wananyaho swafi, mwadzwala pvwamoja. Na wadjema zaho. Amba kushindwa wasote. Wala kutsodjuwa, wande mihono yaho. De waripvo zitrongo zini, wasudhiha na twabiya zaho. Wani wananyaho, wananyaho, wananyaho. Wasudhiha na twabiya zaho. Utsodjuwa utowe Bait Salama wantru piya ho. Be toujours abeka spara. Mana ntrini, wani de wananyaho. Na wadjema zaho wasaliya. De waudhihao na zitrongo zaho. Wananyaho amba kawasikaliya radhi. Waikiya hali na makafara, makafara, makafara. Wao kawasidjibiwa. Kawasidjibiwa. Fo warambiye. Na wao waelewa amba ta wahendre wasika, utsodjuwa uwatowa o makafara, be shughuli zawo. Yo de mana amba kusina ndziya ya upvira. Kusina ndziya ya upvira. Yelewa? Warongowa amba bega ruhubi ordre. Wambiye, mwambiye na swafu swafu amba wado wasi wananyahe. Yelewa? De wasi wananyahe, karina sha upara. Ifamiyi amba ridesterehiwo, na Kamal Swefu, na wantru wawo, wasi risifanandza, basi de wasi. Wambiye, mwambiye, Asumani, amba wasi wananyahe. De ruhambiyao, l'homme fort, abega de tout le temps. Karisambiya Mngazidja, mana tswenda risisengamani. Be de wawe kamwe, wasi wananyahe swafi, de ruhambiyo zitrongo zini piya. Asidja tsembe ohanyu wadjalise makafara, na masadaka. Zitrongo zini kasiridjibiya. Mwanadamu kadjuwa amba dzwala na baba na mama. Wadzade wahe wa kiyama. Awafanyiliye dua. Asaha masadaka tu na makafara. Ahitowa pvasa. Ima haila para pvale. Asikubali. Yontsi amba ramwambiya. Yo de wiyo. Warambiya, wananyaho warambiya. Amba ule da amba ridaruma wiye zini. Vulishiya mwana. Mwambiye, akiye, rasa karafa. Wasi karisina ta ntrongo yo wipara yezi dju pvapvo. Mtru arumao, de ambari, na uwana wambari. Wasi karina sha upara wananyahe, na wadjema zahe. Wanimbi ordre nuhambiye. Mwambiye. Yelewa, wo wananyaho. Warongowa amba wo ngiya mabironi wahimiya, ya maministri wali, na umiya, na utadhalali. Hey! Leo tsi utoleye faraha. Neka utsa wandru wadise watsembe umasababu, tsi utoleye faraha leo. Tsi utoleye faraha. Tsi uhambiye i secret. Basi. Na ife. Yelewa. Wani ndo wananyaho. Usifikiri amba ne trini, wanu wananyaho na wadjema zaho wa karibu. Zini lulu marudjani. Yelewa. Mana tsikana kwatake pvanu swafi. Amba unu kana fami. Unu kana fami. Wananyaho warongowa no. Yelewa. Bwana unu. Bwana uwo. Yezi iyo, iyo mtru atarumo da mbari. Na muamini, mtru kalali ya pombo kajili pombo livujao. Az ambari de atarumo yezi iyo. Wasi karina sha upara. Wasi de fururu fuadi. Wasi wadjema zahe na wananyahe. Hale mtaabihao, nde hale ritaabihao. Na muamini zo rimwambiani. Wasi ungia mabironi, ha maministre rahimia, na mabironi, na la douane na momo, rahenda rahimia maministre na umia wantru wao. Wanu wananyahe wa Asumani. Wanimbi ordre ndrongowe. Na ika zo ntrambo, na ika zo ntrambo, na ika zo ntrambo. Vavo lotsu unanulia. Vavo warambia, abega, hey, homme fort. Wawe homme fort, kia, usideli ya de umma. Yelewa be. Bwana uwo, mpango aipanga vani, arazomba de mustadrani yezi, Ndzuwani hoho. Ile mustadrani de mtru ashina muhafadhu. Rimwambia mba nyo. Wakoro mwamba wa Mola vanu sumba ile Fatihu be, na Lukumani. Mana ntrini? Yelewa. Abega da hambia vani. Wani wananyaho, Asumani. Wallahi l'adhwim. Yo de mana nambia mba kushindwa wafanya émergence Komori. Wananyaho netsa wanu wafa unandza tawarambia opia. Izitrongo. Wanu wananyaho. Warunga le seul abega. Wo de mtru tso jorombe secret. Secret. Sida Abdallah gwa, mana ule mwandzani na Azali, aswe na mtseme Azali. Abega. Yelewa. Tsi mtru wangina de abega. Mayotte. Yelewa. Wo de mtru tso jorombe secret. Na secret zo, tsena. Warungwa mba nuhambie, Asumani, izo tsi ubishi. Wanu wananyaho warungwa mba nuhambie amba, wao. Wala kawasuhuswamihi. Zitaabu pia suwajili yadi wao. Na wao wendra wahimia qualité zinu. Waitoe mihono halini wahimia maministre na umia. Yelewa. Vavo ntsa nuhambie. Nuhambie amba ke vérité. Vani mana wantru wodjidzisa mba abega unu. Trongo zini abega unu. Vavo abega lwa apaswe mbali. Atsambadze mbali. Wanambia swafi. Neka joru wanaruwe. Atso djaba, neka bada alisisa unalisisa. Be wasi rohambia, risuhambia. Amba wasi wananyahe. Rendre hawamizi. Bwana unu ini mdziro. Ini nanga ya shuma. Elewa. Yeah. Ça y est. Secret ila wa leo. Wanambia, abega, vulshia usirie. Rongoa mbadi wasi wananyahe. De ruhambiao. Wasi wananyahe. Atsona hana fikiri. Elewa be. Wantru wangina. De awarenga borwa. Mtrumshe wahe da sterehiwo. Yezini kaisuru mwana mwananyatru ule. Yezini ini suru mwana ambari. Na wanyu wa Komori kamsielewa. Mtrume wo yezini unu de ambari. Ambari himwambia mba lala. We bala. Yontsi ambari amwambia we. Iyo de ubwahana aliyo. Ya maondo yani pia, yezini suru mwana mtrumshe. Yelewa? Mana kasaha, ile bana kasaha bwa jiluhana mambari darumao yezi, de imana, ayelewa mba lazima arenge na mtrumshe Ngazidja, amnome gouverneur, pare wa Ngazidja kawasima yezi. Wamangadja wani kawaelewa. Mwanyahe da nambia, abega Wangadja ni kawaelewa. Mana amrenga mtrumshe ula mba yezi, ile wantru kawasijue. Amba bale mana yezi ile mtru airuma mtrumshe, de mshe wahe. Arongoa, warongoa amba ule hatru bale. Ule hatru bale mori mtru babalo dagonalo tu. Wamna mwambiani. Iyo de mana, pvo mtrumama wa Shingadja lawa, alorenga tse mtrumama wangina Mwali, amnome bale. Na bala kotsaha de Ndzuwani, be de pvo wamwataka abega, be mtrumama da kodjo pvolo gouverneur Ndzuwani. Ye! Oh! Bwana harusi. Ye! Yaani inu udjikaza tu. Inu udjikaza tu. Be mtrumshe ndaruma uyezi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Pvanu inu udjikaza tu. Tsimdzisa. Amba pvanu tapvana ambari nda mfunga Sambi. Anambia pvadjela ambari akomwambia mamtowe Sambi. Kapvwako pvira une seconde. Na Sambi akotolwa. Ye! Oye! Oye! Allah! Anambia ba wana ntrongo wale pia wapviro pvale. Pia wana maministri makwenye, kwenye, kwenye, kwenye. Yale pia yale makwenye, kwenye. Ile nde ambari. Yelewa, anambia mba bega, Asumani akomtsaha nde Sheihani. Amba ra décidé, amba ndo washimitsa mihuli. Abega, vulishia, l'homme fort de tout l'État. Wakomoro wekubali na kawakubali wawe nde homme fort. Wawe nde mrongo wa kweli. Yelewa, ule mtru ule arengwa gouverneur wa Mitsamihuli ule, ule nde ambari nda mdécidé. Asumani naregea mba kasumrenga woni. Nde halo abega, abega. E la la la. Yelewa. Iyo nde imana Dzama, anorenga mtru mama angina. Mana wepvendza fente wanadamu. Mwali, wakorengwa na mtru mama Ndzuwani. Bepvo wamsika. Wamsika. Mme wahe wa mtru mama wa Ndzuwani tsule dapvolwa. Bele makapapapa. Yale mapapaya. Yelewa. Harumwa mbali ni pwapwaya. Asumani, ule udjikaza tu nde na Wakomori. Bele pwapwaya. Ayi wami. Mwanadamu asidjikaza, huyu na pvale, afanyiwa pwapwaya udagoni. Lini pwapwaya. Nini mashaka yani? Wallahi l'adhwim. Mtru emwona asidjikaza. Mtru namwambie omwana wahe. Mtru nafanye kadha. Elewa. Ambilwa lini pwapwaya. Apvasa mtru adjere opvale Fatahu, Fatihu. Wa mabakoko wale pia, tsambilwa mba bega utsowaona mabakoko wale pia Fatihu hasuwandresa. Mori ntrini. Tsi hali hasuwandresa Anjeni. Ye! Oh la la. Mana trini, wo nde mdzadze. Mdzadze ndo mwenyewe. Yezi. Mdzadze ahilongowa amba ilale, ilala. Pvanu bega kobaki qualité zina kakola gwali ntapaka ripare 2030. Yahe. Non. Be chef. Mazefu wanambia swafu wananyahe, amba mwa, rongowa. Rongowa amba wasi wananyahe. Même karsi, taabu nde zarema uta maradi na taabu. Téléphone, abega. Fo wanzunguhe. Homme fort de tout le temps. Yelewa. Ngatsorongowa amba usirteza sheri. Wo kusirteza sheri. Usirongowa kweli. Yelewa, mana tsumdzisa, ye djeli, amba rako décidé amba Sambi atolwa pvale, arongowa amba yo kun fayakun dakika moja. Be ule nde limustadral la Ndzuwani lilo, na wantru wo ndo wendro mtsotse ambari, amba Sambi hilawa pvale, Sambi hilawa pvale. Yelewa. Na ya mazehi ya Komori. Bapvo Asumani fi amanillahi wa rasuli. Namtowe Sambi aone. Namtowe Sambi aone amba ri mdzadze tsina décidé aone. Namtowe aone. Pvanu lini pwapwaya. Lini pwapwaya lisidjikaza tu président, président. Ha? Na pvale lini pwapwaya. Wallahi l'adhwim. Militaire, ule mhodari, na wallahi l'adhwim le pwapwaya. Mwananyangu, assalamu alaikum, mtukufu. Wa alaikum salam. Wami, ntsena mbedi wa Komoro, apvo tsena abega. Naam. Amba itrongo ya mustadrani yo. Ene mtodzonya Ambar, zo kwelu. Mana tsirongoa mapvwa suku, ntsotso nuhambie trongo yo. Suku mengo na suku, pvufu mndru wa shibandani ya shishtuni, afanya accident ya monto. Naam. Tsipara pvanu vrongolwa, tsipara pvanu vrongolwa collège sirikalini. Rumpara mustadra na vili gari yahe, rumreme stop. Nira rangi ya gari yo. Wasika mdjibu mustadrani la khairi wala la shari, stop rangi yapvo, assalamu alaikum. Nzor Said, wawe tsandar na madziho ya mwana yetu afa accident wapvo, afa. Kara, naam. Mustadrani rien, mustadrani arongoa, arongoa amba narendre be mwaha wontsi ntsoparo yezi, nisomfunga sambi. Mwaha wontsi. Ah bon? Mwaha wontsi ntsoparo, oui, yo para Ramadhani, harina Ramadhani. Tsitsomwambilia mustadrani sambo na Mwezi Mungu asinona, ila hanyonya henge ya makioni hangu ani, amba mwaha wontsi Mashallah, mashallah. Mwaha wontsi ntsoparo yezi, nisumtria sambi prison, basi kola tsimidza ungwana wa shisima wahe, afanya zo, akasimidza, bersi mwambia amba yezi keko mu mustadrani ndiya Allah. Yezi keko mu dinani pvani ndiya Mwezi Mungu. Ndiya mwanadamu. Apvo mwananya, usikalifia mba trongo zini, pvapvo pvona zirongoa, pvapvo usikalifia mba zini vrai. Zini kweli, na rambila mba mwezi mtukufu Ramadhani nuka dungu urongoa trongo mba kaza dunga ndzia. Mana geli kamba trambo uta wananya heka tsohwira wahambia wazunga nimero yaho wahwira, wahambia mba mwananyatru ntro kata, kata kadha. Pvapvo nselwa mba mdrumshe damlelo mdrumme. Ile kamba mdrumme damlelo mdrumshe. Naam. Ile kamba mdrumme damlelo mdrumshe. Mdrumme, mdrumshe damlelo mdrumme. Pvapvo na ile mba kapvwasi jahazi la mahami ya baharini pvapvo naendre, na waendre se yezi yao, be upvwa suku. Sambi pvanu alo Mwezi Mungu atsomba nguvu, ambe na swiha, na mwananyatru gouverneur Salami, pvanu alo Mwezi Mungu atsomba nguvu, ambe na swiha, ambe na makalima mema ya hukamba mnyawe asiomona pare ntrongo ya humwambia, na wantru wao. Be upvwa suku kiswa kesi na uzimu, wasone mbali wa na yezi asiruma, be upvwa suku. Allahu asimgojea. Wala wasika sinda mba Mwezi Mungu anamhukumu mesoho. Watukufu, kampartaje video, mwatezi j'aime mwananya. Namtezi j'aime sa. Namtezi j'aime mwananya. Kaomba leza mustahiki, harina dunia ni pia dunia mjwe. Halwa mtria sambi na Salami ntoto, maka mtria ntoto, wajitedo ntoto. Wene kaumu yahe. Kaumu Luti, mana sa ile ezi ya Fireona, ezi ya Mtrume Nuhu, ani wantru wa Mtrume Nuhu. Mana wantru wapvendzo wafanye ntrongo kaza lazima ndo wao. Bersi mwambia mba mustadrani. Wamsingi Azali, bersi wamba mustadrani mba. Wahandu waho wakorenga mbeli za Mwezi Mungu, na wasirakia, na waminakia, likalima laho, litsimidza, litsimidza shungwana, shusima shaho, masongo amba na wasima. Lol fikira la laho, amba wawe urongoa amba usifanya ntrongo weni usifanya. Ma mwana haramu e décide, ntrongo amba asifanya wefanya. Utsimidza amba kolo mwana haramu. Mustadrani, ufanya zimwaye zaho ta umtria sambi prison, wanyi na wananyaho wa shinu tsamudu. Umtria sambi prison. Be sambi pvanu leo, we afete rahana wanyi wapvo mlio yezi mba msipara mwaizinga, mwaitembea, mwaingia na dunia, mwaiona, kila ntrongo. Sambi afete, pour l'instant, pvanu leo. Mana waya, isu ya afete, même si kasipara ona lijua, be wasuka solona. Na wanyi kamba de mwa inshallah. Amina, inshallah. Amina, inshallah. Kamba mwamtria kasola lijua, wasuku mtso kamba, yani ta izi mpumu za inyumba wana mtso kone kamtso yona. Kamtso ke zi mpumu zi harufu. Sambi asipara mwana heure. Be wanyi wasuku. Naam. Ta i heure kamtso ipara. Mtsorongoa amba namje jeri fanye mtrini. Ikao mwelewano ne ketso kiri. Kaitso kiri. Wao de tangu, de songo. Basi mwananya. Mashallah, marhaba. Izo wazeye sababu Mwezi Mungu akujo utowa. Mungu akujo utowa. Uke shahidi, ungie pvapvo, ile wanyesa mba kalima ndo nalaguwa, abeka unu kalaguwa. Zini barnamaji na volwazo. Amba mengoni mwa wantru. Na wao kawasitotseya, kawamtsotseya da Asumani, wamtsotseya da Ambari, Mustadrani. Waende mtsotseya pvo Ambari. Mengoni mwa wantru mtsotseya Ambari, amba Sambi wo kasilawe pvapvo. Basi ale wakati ule, wakati ule, shukuru wa wakana yezi, wakati ule wakana yezi, waye, ako, wede mtsetse ya Ambari, mana sio mbana, mdrumshe wa Azali, de amlolo Azali. Ngura uswami, de mdrumshe wa Azali, de amlolo Azali. Mana gele Azali ka mtru baba, mdrumshe, kato mtarumu. Mara mbili wambana kwamba mdrumshe lo kamba ustuiza mdrumshe waho weze kwamba de asifanyao. Raha kwafa, ndipvo kwangia moroni. Na Azali nsume amba angia moroni kabla kafa. Mana astoiza mdrumshe ilo kamba de amwambia uzo. Leo mdrumshe asoma amba na enda muwe fulani kadha. Azali ustoi ruhusa amba fulani kadha, muwe fulani kadha. Vavo nsongo amba wantru waula wa Komori, yo tsi kiswa ya Azali, yo kiswa ya Ambari. Na Ambari tu i degré mba nafanya ntrongo kadha ta kadha. Vavo leo, asome mba leo asitoa roho. Na mtru katria roho katoa roho. Usije mba vale mna ezi, msiruma, mkamusika inzi, yo si mwavenza msifanya, be na mjue mba sena mbali. Na ikiswa tusumia mwezi, kila rais wali na valo pano wasumia Mwezi Mungu mba, Mwezi Mungu amdjaanlie Azali, yani zikiswa zahe zilivisheka Mkomori, na hunu dunia, iza turumio Mwezi Mungu. Karisa Mwezi Mungu namliva, kiswa mbovu kiyama, sai kiswa ya ndisenya ngul menguni man, ate ahirwa ho. De wangu mtsanda na kusanuse, de yawo ndonge mba, kalima lo, lilaha yonyi hamu sadrani, lingia makioni hami soi ali, na nahifa shina na para shahada al-kalima lo arongoa amba. Na mi tsirongoa mwaha wontsi, mwaha wontsi mzongo atwana ke dunia. Na mi tsirongoa ntrongo iyo mustadrani erongoa amba mwaha wontsi atsoparo yezi asimtria Sambi prison. Kweli amtria Sambi prison, be Sambi pvanu aliyo. Mwezi Mungu atsomba nguvu, ambe na kibala, amdjaanlie ka, kasona amba, weka kila mwaha. Raipara mwaha mtukufu wa Ramadhani. Wehima wapvo, wehima wapvo, arisopvele dua, arisika kila mwaha arisopvele dua. Na he prison pvaliyo, werimilia Mungu, ka kila lona twambu Mwezi Mungu amtsidzeyo. Leo, wendza twambu, leo wamtria harina twambu. Be weka sa harina twambu. Ili yangu mwa upande na kutsanu hambie mwananyangu, abega mba. Inshallah. Mwananya mustadrani, zo akazanzimu atimidza, be vwasuku, vwasuku. Be mwananya, ha mwana suala, usona jeje, zo na kozla gwabandza ukamba, astaha enralise masababu mujwa tsembehu, mana idjimwa hwisa, bora kwasulu tsumuni, aiswali tsembehu. Asona mba kasi harwa amani, morde halle rakamwambia, na izitrongo, zade zanisa harwa ikomini ya hangu, risuona halle mkiri, ya madjanvi yatolwa mkiri wa djumwa, mantsu kaswali djumwa, ridja risuona, izi ajala Simbau, harwa umuji wa Singani, yo Hambu, yo komini moja na Mitsudje hao, babo, asuria ukamba ne, mwendra mwendro labda zitrongo zini zisogauha, zidje de Mitsudje, babo ayelewa amba lazima arege harwa umuji mtukufu wa Tsembehu, enralise wa Tsembehu, masababu na makafara, ile, labda atowe zina daraza. Usona je, trongo yonenda kuwa. Wami nisele hukamba, harina Komori yo kamili, Komori ye masiwa mararu, ilo mbade yabaki mba ile Komori. Kavwasi mdji, kavwasi dago, ndelo mba wantru wao wasipvendze sheha. Be nisele wamba vwashikundri, shilo mba shara dago la Tsembehu, ilo mba mkini wasifwaria, nkonyo za ntsohole, ntona za ntsohole, mana nisele mba wantru wao pvelo wastambiha. Pvo wantru ilo mba wastambiha, ipvo watambihao, bidi wafanye stratégie, ile wamrenge bako wo, ange vavo, ile maesha yao yaende, na yawanyao yarege nyuma. Be nisuambia wantru wao, wamtrie wamnyao vavo, amba Mwezi Mungu, kana huwapva kibala ya maesha ya dunia na maesha ya kiyama. Ya maesha yao yatsoka kamwe de halo, hutria twabu harina ntsi, kana huwapva ntrongo ya khairi yapasana na maesha yao. Mana leo wasumrenga wasimtrie vavo, wasamba wasihu, usamba tu mfano mba wasiriensho tu msiju maore vani. Wasirara maesha madhwalili, furara maesha madziro. Na maesha madziro mtru ayatria, ndo Azali. Mtru atria maesha madziro hana ntsini, ndo Azali. Waye maesha yasendra, be wo katsajua yatru, mana geli Azali yaka mtru mwendza nkili, au yeze Azali waka wantru wendza nkili. Sambi kako mtru ya prison, kako mtru na twabu. Na Sambi geli akapvendze, yeze uyatsoena, même si maha 1000 ndo wairumao, ne katsuka rina twabu. Au contraire, atowa pva idée, amba nafanye halini. Même si apvwendze, namfanye halini, i Komori itso gauha. Be wamrenge, amba wasimtria pvapvo, wamngamidze ya maesha yahe, na pvale kawaelewa, amba wo ndo wadjangamidze ya maesha yawo. Be nsamwambia umwa, owananya wa Tsembehu, wamrenga Azali wamtria harina lidagu la Tsembehu mba. Na wazidi, na wazidi, be wasi, wami tsina famiyi ya Shitsembehu. Tsina famiyi ya Shitsembehu. Mwa Shibarani be tsina famiyi ya Shitsembehu. Be nsuwambe wa Tsembehu, wamrenga Azali mba, ndo watsa msaulidze harina igimu wa Tsembehu. Wadjapve wa Tsembehu, ye makufuru. Nisuwambe amba na wafikiri fetre, na watwalie. Be ntrongo iyo, kaitsokiri. Ntrongo yawo wayanzimu mba, ndo watsa fanya dagu la Tsembehu. Tsembehu lo dagu bole. Lo dagu la ngome. Lo dagu la ngome. Wapvo mdru asivinge mba pvale wo nde wawo mna ezi msiruma. Mwadjangamidza nyu maesha, mwadjangamidza na wanyawo ilo mba kakotsa yangamia. Wanyu mwangamidza yanyu maesha, ndene mwangamidze. Wananya wa Shitsembehu, na tsomia ni ntrongo ili haigiri zuzi, muifanye. Turu ini na kamnya ukoda niyamba kula tsaje, harina dagu la Tsembehu. Mungale wantru ikomba, nde watsa wamtriye, mnyawo harina dagu la Tsembehu, wamswali, adjaswalidze wa Tsembehu. Rwafanye Kasa adjaswalidza tsena, kasa adjaswalidza, asa adja apve wantru zahula, tsumuni pvanu adjafuturishe. Wasikarisa makufuru. Wasikarisa makufuru. Wasikarisa makufuru. Makufuru rili mengi. Makufuru rili mengi na makafara rili mengi. Makafara yahe tseli yayo. Wasilima, wasi kalite pia, wasikaritumeni mba pvale le sirikali arilise. Ine ilo mba katsoshenda rilisa. Ilo mba nde mwana mabata, ne wasinari wo sirikali nde wandra wahirenga, wadja wahilita tsena ya maraya haluwa pvena la thamani. Ye kaisari na ulimengu. Naam. Ye kaisari na ulimengu. Ntrongo ye sirikali ifanya sirikali ya Komori. Ntrongo ye kaisari na ulimengu. Wasi ristambiha. Ya maesha rensho, ristambiha. Karitswamiza, mana hatru, ngeli kwa maesha mema. Karatso la, rajere ifa bari na wenye wentsi wahirapiza. Be ngeli kwa maesha mema, ratwenshi hatru, ha unafasi, maesha hatru yatsoenda. Be pvo maesha kayasi mema. Nde ratsala raja hunu, na hunu raja tsena, karitsi nde wasi. Sidungwa na udzonyefu, na udzonyefu, na ranya tutsena nde ulo mba ndo wenshu. Wapvo, mwananyangu, na tsomia. Kakila atsoni vulikiao, kakila atsoni elewao. Rilishe ntrongo za mrenga mnyawo, rehemtria harina i malagu yatru, rehemtria harina i mikira tumba wa arkidze mbeli. Mana, wasi mrenga mnyawo rumkidza mbeli. Amba sisi swalidza zi ibada zatru na mbuzi kasizirenga. Mana yahe kesirengwa, rabuzi, mana we kasi mtoharifu, urabuzi wewe ne kasi mtoharifu. Mana gila kamtoharifu, katsofanya ntrongo marezo. Pvale pvo arora, sana wasi rotse, arotse nasi, rore. Wayi arora ona rore, wasi lomba, sa renshi fetre na renshi fetre. Ede yangu fikira ntsovalwa Komori mba, na reshele fetre, na reshele fetre, rinahane, rinahane mba Sambi yaka pvapvo, kapvasi mwana Mkomori amba kayina maesha madhwalilifu. Kapvasi mwana Mkomori amba kaharina maesha madhwalilifu. Ya maesha ya mwana Mkomori yaka eni, yaka liberté. Ntrongo yontsi akoifanya, même si anadjuwa bwe, ne maesha yakoenda. Be walomba na kwantu na Sambi, uka kona zo. Na rangalia tule mfano mba, wa wantru, Sambi pvala kapvale, nyangu imaha na imaha na imaha ya Azali na almarhumu Ahmed Abdallah, amba wantru walishi madeni Komori, na Sambi, aja pvani, aja alivia madeni. Sambi, aja pvani, aja alivia madeni. Na pvwa walo mbana, wakozimbiza, wako mbana zintsi wami, zintsi wami. Wami kola faraz mali madezi, wanu ma, kumzimbiza zo mba sista. Wamrazidisha mroni Sambi. Kili 10 millions, mba zimbiza, mba nta Sambi mba zinzangu. Wapvo leo, mrenge mwana uwo, dhwalimu ulo, arkidza mbeli. Rangamidza ye maesha. Pvwangamidza ye maesha. Ashe rangamidza ne yatru maesha. Lila ngu fikira na kuvalu wananyangu wa Komori. Warivulikia wamba na reshelee ya maesha yatru ya leo na meso. Reshelee avenir yatru ya leo na meso. Avenir yatru nde mbani, nde Sambi. Ode mhuru amba geli. Kakarina spambu ya maesha ya Komori, ya wana Komori, ya tsoka fetre. Be leo Marahaba, mwananyangu mtukufu kwezi. Ewa, mwananya Tswana ari astuce, Khaled Asrambi amba ne, Amba rilishe usabwa pvapvo asendzahi mana unu Mndzuwani. Mndzuwani nde mwenye luha iyo. Asila wakambani takasipaki pvanu. Mana wenda djaripara pvanu. Be wami matatsu mu écraser kamwe. Komori actualité na wantru mswangedza wangina pvanu. Wasi risa, wantru itso komba rusevera mafikira. Sa wantru ikomba rusevera mafikira. Ile Komori yatru yende mbele. Be karitsaha wantru ile omba. Risilagua, uwa osilagua, sikolo mwana sikomentari pvapvo. Zikoli uwa mosilagua, wantru orongoa amba zile tsuzo. Wo zikomentari zawo, na zitrongo zawo. Be, mwananyangu, suzuma kwambiao. Wantru maro mndru ka contrôle. Wantru maro kawatanya shao. Yaani leo usifanya jihadi. Kavwasi mndru autile crédit. Kavwasi mndru aholiva. Bezi, au contraire, wado utowao. Upara ntrongo, ile wonyeseza wa Komori. Be vwa omba kawatsaha waelewa. Be wantru kawatsaha waelewa, wende ya maundru yatru ya, yaani ya zuzi na ya djana na ya leo. Be riswambe wantru marude wao. Mwezi nkana wongoa, ka kila mwana, ka kila na ka shababi ne ka baba, taba, ta mdzadze wangu, ta famiyi yangu, atsohimao. Contre ne Komori halo yenda onyuma. Yenda onyuma halini. Mwezi nkana ho mongo ulime. Ka kila ikao mba, katsaha Ndzuwani, haswa twani. Wanashitwa miliki watu. Aenda mbele. Mwezi nkana mregeza de wa nyuma. Ka kila ilo mba, katsaha ishikosa Ndzuwani sha kushaenda mbele. Mwezi nkana mregeza de meshe nyuma. Mana, sede halo. Vale nafsi, nafsi yaho, nafsi yatru pia. Leo naka uhimi urongoa trongo, ya pasana na i Komori. Yo jihadi wafanya fi sabilillahi. Na Mwezi Mngu wasona. Ntrongo ikomba uhimi udai, ikaisikiri uhimi usidailia. Amba ntrongo ni jo ifanyishide. Be voilà wantru marudo comme ça, amba wawe usidailia wa Komori, population ya Komori, be wa mtso sere ganyuma soma Abdallah, mba nini? Mwananyangu, abega, ntrongo zozo la guovu, zozo ntrongo, wosi la guwa za utu, vale wami, tsahari na wantru ikomba, de watsaho i Komori, yangamie, na mtisi wangu. Wami sambi ta ya madzi yangu, ta idamu, ani roho yangu, idamu, ya madzi yangu ni yanyone sambi, wami parti jour. Yesu kumo zinga tsondengao. Na ile tuka kati ya vote, ya kati ya vote za 2016. Rika vavo, rende zindio, haizi nguvu wa qualité pia mbana, wa msombele skolu. Rende zindio kwa msama vote Azali. Matu mba ne mwa vote. Ne mwa vote sa mwa vote nso parona twambu. Be rika, harne zi vote. Rako delia. Wele wa be. Sa mwa vote. Matu mba dereke sa mwa vote, wa me tsianga, tsitsanga, harna ya madhwalimu ilo mba wa mtsangi Azali. Wa mtsangi Azali. Sa mtsangi Azali vwa yangu choko yonsi. Wami vwa ika vote wavo, amba vale fulani, fulani, ta paro vote, katsi de parti yangu. Wami tsona vote parti yangina. Na ika Komori. Tsona vote parti yangina, katsi de parti joa. Wami wana carte wangu netsu wa vingi. Sina o Maore vani. Mana, na hika oho, tisi ntsu wa voteshewa, tisi ntsu wa voteshewa. Awo tsongo amba bora nizi vingi. Nelo mbana wasi, irilo mbana carte oho. Nelo sa voteshewa, bela wafanye ntrongo zao, na endese namna yo wavenza, na wangalie hali nsu wavenza, zi qualité pia na wafanye. Bela wajue mba. Bayi, yodo katsi do kwa ligaru. Ishishwa za Komori, mlongo wa umoja, mlongo wa umoja te hongia, be wa hulawa, ta mndru kauji. Hulawa mndru kaji. Waelewe, mba vonso watsongiao. Kasina vana watsotabiao. Neselo amba hule mwautaliao, tsika amba watsangede, wangia na mwadagoni. Na mwadagoni kashiro wavinga wantru watsotala waje vanu. Na vonso watsongia surtu wapara. Za Mohamed Bakar zeso kashashi. Be na wendese ezi ya halwa mtuzana la tamani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Marahaba, mwananya, babo, suzia kambabo, insha Allah, marahaba mtukufu, tsonana wakati wangina, mana. Insha Allah. Bana kujuzia be ka muhimu, tsika obligé nurenge. Marahaba, utsolawa hoho, babo, si, mazan sizia kambabo. Insha Allah ta'ala, marahaba watukufu kwezi. Raisi wa daula be ngori fanyi, yodo katsi do kwa ligaru. Wala wandru wandzo warumie, ke tournante itolwa nwarmanise, yabo kwatsina bobira kwezo. Sha mweneza hundra mwanama Ahmed Abdallah Sambi. Pvoko ngarimshukuriyao wafanye stade inu, merci Sambi. Adjarule pvanu na wayi. Namreme koti. Tsidjo handza wambiyo wana, woko ngwaona fikira uka madhwamana. Kapvatsi mba tabu, iyo wadjibu yahanyu. Sha ndo uka uke dhwamana urumishiwa, mtsa utsidjumishi. Na uka pvanu harumwa daula, yokena maha, Mnyezi Mngu ndo idjuwe maha ya daula. Hata mwanadamu, Mnyezi Mngu ndo idjuwe maha yahahe. Sha izo raona, mwanadamu hatimizi maha 100, ngwako washashe halisi halisi. Ebo mimi narihentsi ukaya, mwanadamu eka hatimizi maha 80, nashukuriye Mungu, ba ila bahati ya Mungu. Yapvo ndo uka wanadamu ngwapvirao, she daula ngebakiu, wenge mkana urenga daula fanya mahala shamba shahahe, aka wo ndo uka uruha. Reka handza, reka kudjandza. Izo romba Mungu ndo ukaya, rindjia pvanu he mindru, rilawe he mindru ka Mnyezi Mungu apvendze. Nga wakati wa mndru ndja dahoni he mindru, uroha he shehitswa. Tsi ngarawombo Mungu harumwa dhwamana djinu mndru arohe he mindru ka Mnyezi Mungu apvendze. Ye dhwamana yinu, mndru yayinike mndru. Basi, haina kati. Mkiya, idhwamana yini, mndru ayinike mndru, walawe. Yaani déjà aniamba tsidjomba yo nde mustadrani. Mwana lala. Na muamini shitru zonu mwambiani wozo. Baada atsimba izingama piya. Ama yele wamba lazima ajamlishe nde mustadrani. Wamna mwambiani kwezi watukufu. Elewa, ka raisi wa daula nde udjo rifayi, yo ndo katiri ndo kwa ligaro. Wala wandru wandzo warumiye, uke tuna titolo nwarimanise, yapvo kwatsina pvo pvira kwezo. Sha mweleza hundra mwanama Ahmed Abdallah Sambi. Pvoko ngarimshukuriyao wafanye stade inu, merci Sambi. Adjarule pvanu na wayi. Namreme koti. Tsidjo handza wambiyo wana, woko ngwaona fikira uka madhwamana. Kapvatsi mba tabu, iyo wadjibu yahanyu. Sha ndo uka uke dhwamana urumishiwa, mtsa utsidjumishi. Ya uka pvanu harumwa daula, yokena maha, Mnyezi Mngu ndo idjuwe maha ya daula. Hata mwanadamu, Mnyezi Mngu ndo idjuwe maha yahahe. Sha izo raona, mwanadamu hatimizi maha 100, ngwako washashe halisi halisi. Ebo mimi narihentsi ukaya, mwanadamu eka hatimizi maha 80, nashukuriye Mungu, ba ila bahati ya Mungu. Yapvo ndo uka wanadamu ngwapvirao, she daula ngebakiu, wenge mkana urenga daula fanya mahala shamba shahahe, aka wo ndo uka uruha. Reka handza, reka rindjia pvanu he mindru, rilawe he mindru ka Mnyezi Mungu apvendze. Nga wakati wa mndru ndja dahoni he mindru, uroha he shehitswa. Tsi ngarawombo Mungu harumwa dhwamana djinu mndru arohe he mindru ka Mnyezi Mungu apvendze. Ye dhwamana yinu, mndru yayinike mndru. Mtrume swallallahu. Basi, haina katiri djo helewa. Utakabarifu waho, ne unyenyaji waho, wa unyenye wa Komori, ze mali zahe Komori piya, misafara ya pvapvo na pvapvo, tsi madji, tsi mwenje, tsi lapitali, tsi mbahi mahula. Na ukana ghafara. Akasi wanadamu. Asumani ngutsoandza ye budget ya Komori kamili, yadjoka lelo wa Komori, idjoka ya yene famiyi yahahe. Walangwa kali tsilaza mhononi tsukana za hanywa. Bakhili, égoïste. Kila mtru kwa mali, kala mswanada makati sukari uhe. Ekale osilamu ka udjale urandza. Ngapvo wandru wandzo urenga karimane, wuntsiro hao. Kamzangura ndzara hapvo. Yake kamtsuri makoti, mtsamreme. Bwana Rais, hutubiya wa Mwenyezi Mungu, utakabarifu waho, ne unyenyaji waho, wa unyenye wa Komori, ze mali zahe Komori piya, misafara ya pvapvo na pvapvo, tsi madji, tsi mwenje, tsi lapitali, tsi mbahi mahula. Na ukana ghafara. Akasi wanadamu. Asumani ngutsoandza ye budget ya Komori kamili, yadjoka lelo wa Komori, idjoka ya yene famiyi yahahe. Walangwa kali tsilaza mhononi tsukana za hanywa. Bakhili, égoïste. Kila mtru kwa mali, kala mswanada makati sukari uhe. Ekale osilamu ka udjale urandza. Ngapvo wandru wandzo urenga karimane, wuntsiro hao. Kamzangura ndzara hapvo. Yake kamtsuri makoti, mtsamreme. Sallallahu alayhi wa sallam nge wadhihi. Bwana Rais. Haruma ndo urongowawo. Bale kabila inu nyikayili, ndo mndru utsotuma ze mali zahe nde yadjangamize. Tsi ngaridjofanya zo razunda no waritrenda pvanu. Be shwa ngarangamiyao. Keri ze dini zindro. harumwa dunia ba ngaziwatrina faida, ngaziwatajirisao, she ye dini ko we dunga ngwendo wake kulushara de yada. Eka mndru agabile yada pvo ngwendo yake. Ya, shulia udzima wahatru ni amani. Risifanye mzaha harumwa udzima ni amani. Zinu ngwezo zo mbili kwezi watukufu, tsidjo handza rizingare ka udzima wahatru, ni amani yahatru, ni keyo do uradirao, rapvo tasi, rapvo dhuri, bo lansiru, magharibi na bo lanshi. Owa vert bleu, yala ma criminel. Mnyezi Mungu nde yazamba, attention. Yala ma mujrimina. Na Asumani mujrim. ونحشر المجرمين يومئذ زرقا. Ngaridjo hundjiliya al-mujrimina, e ma criminel, يوم القيامة, maudu ntsu kiyama, زرقا, na matso bleu. Ba Mnyezi Mungu walo ma criminel, awapvaze bleu. Mndru atsifanye mzaha ze ngwezo. Akhe ndo tsunga ruwaswili. Zamba pvo tsena, rizamba juzi, karizine dje, rizahe mahakama, renge miadi, mwono juzi rihatsi kao shadjusha mahakama, ka leo inu lazima rangaliye, e mapoto yakaudjiri harumwa ze mahakama, mapoto yarekeziwa, libdwa ndila harumwa e maendeleo yahatru. Inu nge ndo mettre en place, sha karina ulinda 2024 nge djeri fanye bilan. Ngaromboka wakati ye karonana, rambe ka mashallah. Harumwa ze ndrongoo ramba siku ila, 81 rizifanya. Rudi rendelee. Parce que harisa waswili étape intermédiaire ya raru, oro hapvo ngaridjo waswili harumwa émergence ka Mwenyezi Mungu apvendze. Mega tsi ndo handza mfurahi, mda tso usiu. Kamrangwa alipve la douane, alipve, mpatwa ndo sura habu, ntsi he usiu. Baze fori mfanya ukasitiza bure. Mwenyezi Mungu haripvi, rilawa pvo riheya. Basi yapvo ngasi hujuma ntsi zinji za Afrika. Kozo kazabwa mkado zivumbu. Riha apvo leo inu ko waswili émergence, ngari amini uke, eka ridungana, ridunge rigueur ya lazimu, ngaridjo waswili. Oke kale ngari biya zao kaya ngari pvanu haini mwezi, baike nga wandru warige waka kwadjaliwa ntodo zangali. Ha, yeshu. Ndziani. Yeshu liya. Okara mndru katso hedji bari nge Maka. Mndru hedji ka Mngu andzo, wenge. Ngudjo 10 heures, bakandza bahe mwana lekoli, yarohe 11 heures mana ndzo da mrenge. Yo khiyana, ngolipvwa mapesa bu he ushele. Ngodjo yalipvwa ho tsuma Mwenyezi Mungu. Wenge haraka administration warenge dhwamana hawo. Leo sha tsungara waswili pvanu, izo mwafanya nya administration, alhamdulillah. Sha na mwendjeze tsena. Eke djo kiri leo inu, we mndru notable. Yaho wa urohe hazini wende harumwa keso. Usiku wa hazi. Mfumo tsi uke kudja hazini baba ka keso. Hawa ka mambizo. E mna mdji mndru kadjadjwele wa kadhalika, e mana mtru ambiwa zeka. Na rentse mashuhuli yanu, rido yafanya e mfumo tsi pvo djioni. Riyafanya mfumbili. Besa harumwa gouvernement ntsudjuwa ngasi wanga bwana mdjoli, ya, besa ngasi wararu ngasi wani. Sha ntsi pvanyi ma notable. Esha tsoka hindri zingozo mtru sponsor. Hauka, ye wakati wahanyu harumwa administration ngo muhimu. Kena ukiri. Mndru ngwandzo kartasi afanye mfumo hata raidja parisa kartasi. Bahari katsuna mndru yapvo. Haula ngwandzo nkwama shiturani ngafanye kartasi. Kena ukiri. Solo wa mze Djauhari, wandru wanu pvale madjirikani wenda wanyume mndru wanu pvale ni mndru arenge mba madji. Aranze robiro izo zibalwa, ena tajiri wahimili ye sirikali ya Assoumani Azali, watsahe sirikali wabaye ze robiro izo, arango ngwaona magari, ngwapvahizao wehuza ye madji harumwa madjirikani. Mngu himwe ngwandzo yende tawaze, ngomino le gari la madji lipvire, ngutuka utsiniwa djirikani ngapvi lelo hata djende ya pemba helu yani. Apvo uadilifu mwana, mwana Azali yatsukuza nzo ubaki wa mwezi. Pvake pvanu le wenu ye wadjibu, ilazimu itrende ye haki. Ewe. Ewe, kamri Mungu. Ngapvo hadithi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yamba, اذكروا مساوئ الفجار. اذكروا مساوئ الظالمين. Na mvumbuwe ze mbi zahe madhwalimu, كي يحذر الناس منه, ili wandru wamtahadhari. Pvanu zinu nambao, pvanu zinu ndjatunga. Ngamhunaswihi, na upvesheleya le twaifa la Komori, pvo mndru yalipvesheleya, nupveshelezi ze, ure Mnyezi Mungu, udjuwe karilemewa. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam nde yazamba, eka wono ndrongoo mbi, zihawe ho mhono wahaho. Hauwambe ho ulime, hautabihe, ngamzidjuwa uhanami. Mnyezi Mungu ngudjo msamihini pvo mtsuzamba. Droit de canapé. Mwanamshe Komori ye kondro hazi mpaka yatsulwa ze nguo. Ba hata mafundi, mafudjari, wotowa noti, baro wanashe wawabuliya. Ewo umma wadjo paro pvangao, be mdru ambe ntsi ketsu henda, edjo henda dje, bo yaheleleya. Mwanamshe katsunikwa noti, kaka dja tsuwengu. Na we mdru wa tsuwengu yanikwa noti, ilo dada pvalo. Au ze likoli za privé zadja zatrilwa ne sirikali ya kidhwalimu, wanawashe warende hema kwindru. Haka mdru udjo kahandza 50 euros hayina mwezi, au 70 euros hayina mwezi yalipve likoli privé, apvo lazima ndje mbiyoni. Benda ye hankwazo, naye nikwe collage. Wanaume hifo wapapiziwa. Na wandru watsingo wapapiza, wawafanye zina, ndele djamvi. Waritawali. Ba ifo wafanye zina. Mwanamshe ngwandzo hazi, ifo yalazwa ye canapé ya, ye droit de canapé. Kapvwende mwanamshe pvala yende yatsahe hazi, apvo lazima nyongohe pvo canapé dju pvala, yatestewa, yafanywa test, yafanywa hayina swanaa za analyse. Enge yabone ka ngudjo shinda afanye hazi, uka no shinda afanye hazi. Ayi malawiba, apvo lazima wakahandza wanazindru mararu, wadje wadorumia, wabwa likoli ya privé. Ilo wanazindru mararu wadja benda wamba bo directeur unilipve likoli ya wenzo, nzo nulipviye. Sha pvo ngodjo lala pvo rami. Pvahe fundi, tsina unike noti. Ka ngwandzo dje noti ne noti ndjema, nzo tsuwe. Eyo ntsi mfikiro ka ngedjo paro pvangao, kalla, ila kedja lemeza Mungu. Sha si nde radji bloqué. Mwandzo mna mwe mnafiki, namwambe, ah. Namwambe, ka mwandzo mumdjuwe, Mungu ngu mdéterminé. Bahi mnafiki ndoyi, إن تصبك حسنة. Eka uhondrana na ndjema, eka rehma ya Mnyezi Mungu yiukusudiya ndjema, haupvahuliya ndjema, تسؤهم, bahi zo utukiye mnafiki, mnafiki ye koza. Ahe, apvo wahondrana na ndjema, apvo, dis donc, ari dis donc. Ha, etso kadja ufisha, uya kahondrana na ndjema, kwani? Mnyezi Mungu ni mbo moyo, ye koza. Mitso mdambuwe. Bo mwandza, mwandzani tsundu nyumba. Bahundru nyumba. Bo mwandza, mwandzani tsundu hazi. Bahundru hazi. Kunu. Ali ye koza. تسؤهم. Na mzihifadhi mdjo dora mbo wana zinafiki. Mawu Mungu ne watsuwo ze nguwo. إن تصبك حسنة. Ka uhondrana na ndjema تسؤهم. Za uwasikitisha. Oh, narume bahati. Mzunga humbumu, mwishawo ye niyambiyo. وإن تصبك سيئة, ne kinyume. Ka uhondrana na mbi, ajali, يفرحوا بها. Ah, ngwarende ndro. Ka uhondrana na mbi yedjiriwa. Be very. Wanu, wallahi al-azim. Hundo ma. Kaseri zayo, kaseri. Are. Elelo ngotsondo votiwa, utimizi maha mitsanu harumwa e manda, kudjafanya mbano ngwetso para yo mdjini hanyu. Subhanallah. Nandi ka uvotiwa na ngalo mdjini hanyu. Kudjafanya mbano ngwetso nyumba yo hanyu. Utajiri wa ghafula urenge mali wendele wahe. Halafu baada bala urudi uredjei kado abe ini, udjende kandida, nemsoko, polisi wafumatso. Umeno kandida ngono wafanye, pvanu wayarikana ntsize pvanu wayini usiku, apvaro na maha minane, juzi yaka utimisi maha minane, pvanu shutimiza lilondo kodjo huko tindi. Ya Allah, ya Allah, ittaqullah, na mdru Mwenyezi Mungu wa Komoro. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambiya ukaya, haka uvumba Firauna, ba ukaya, استخف قومه فأطاعوه. Firauna, mana yaka uka Firauna hata da iwungu, Barweda hata leo yadharau wanu, marahiya wahahe, yatsungwa waza, yawateresao, yawawoba, wasibu kuwanyamiza. فأطاعوه, wamtwayi. Ngwatsimbo nayi, na wao wamtwayi. Wende namna leo raisi dhwalimu, yeka duka dhwalimu, yeka leo, wandru wafanya révolution. Kandru wadjuwa bala, buku buku, ngapvo shina hadithi layo na juzi, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yamba, صنفان من أهل النار لم أرهما. Na bwana ili harumwa ndrongoo ni raha ndja yaona. قوم بأيديهم سياط يضربون به الناس. Wandru walona mbuda, omihononi warema owa, escadrona, ne polisi, ne gendarmerie, mtrume harambiya ono mroni, Ndo wandru wanikwa dhwamana, walona mbuda, walona jeshi, walona nvuu, walona zombo zo rumia. E jeshi la Komori walo mroni, sisi kari hundro ezi. Kari hundro ezi. Insha Allah. Kapvatsi polisi udjo ruhusiwa yakena bunduki, yakena mbuda kadhalika bunduki. E mapolisi ngwadjo ukana miharuma. Wadjo nika miharuma azere. Ekale nonga mndru ikao le wafanya tsena mwandzo yaremwa, yaremwa mharuma. Sha mbuda. Kadhalika bunduki, mndru yaremwa bunduki tsodju ya fesa iyo. Mtsina ba hukuma. Eba izo ndrongoo nazo ba, ngamdjanu kabu wo mzaha. En Angleterre, entsi ya Ngereza, e mapolisi haramu, interdit polisi wabaliye bunduki. Ho mdjini. Entsi ya Ngereza, polisi kabala bunduki, yo bala mbuda. Na isi si karino wa mapolisi wahatru kwana ubala mbuda. Harumwa e daula ya uadilifu rutsuka uhimisa. Wadjo do bala mharuma, waveni. Ngurumwe khatwari yari unda harumwa entsi yahatru. Shofera kanikwa taxi. Ngwaho nole gari mnika pvapviri mwaha kadja ulala hahe mabo. Ah, bana wala daba. Kamngwanikiwa gari mndru ulala hahe timizi mwaha. Ukarizo ya uka dhulma, wende mdzadze wahe, wende swe masiwa. E mndru ulo mdjini, yanikwa dhwamana ya mdji, za mali, ngulo. Pvala ze dhuluma zilo harumwa sirikali zila zandiswa midjini. Wala wakawana mdji, wala walo madhwalimu sirikalini, mawaziri wala wakawana mdji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambia harumwa Qur'ani, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Mwenyezi Mungu ye kabadili mweshi mwi, uliona wandru, mpaka wandru wabadili zilo harumwa ze nafsi zahao. Leo mndru wa sirikali, mwana mwa mdjini, ika hindri mali ya sirikali hafungwa, wende mdji wa udjuwa, ukaza miharuma, wakaze djuba ne zihalfiya, wende watsahe raisi, yasamihi mwana, wala yamtobe mwana hatru, wakanya stahiki yafungwa. Ndo mushkila ulo Komori, ho midjini, ni mndru anikwa dhwamana, ze dhwamana za mdji wa Mungu wala wa ze mali. Mara zindji leo tsi wamba kala raisi nge dhwalimu, raisi nge dhwalimu. Ye mndru waza sisi ye dhuluma rilo nayo. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Mtsidhwani ukaya Mwenyezi Mungu hasiduku katsone madhwalimu izo wafanyao. Kadjamba eka dhwalimu raisi au waziri au ngwa mdji ula, dhwalimu, dhwalimu. Idhan, kana ngarandzao hakikatan, ribadili entsi yahatru. Sha ngadjo sontsi pia rike tayari rike waadilifu. Ba karina mdjo utowa dhwalimu, watru rike madhwalimu. Tsoshelea yanga mndru ya paro amba, ndrongo, tsoshelea ula ndopvi. Dhwamana ba, mi ndo ishi ya mauti ya ghafla. Sha inde paro isha utajiri wa ghafla. Subhanallah, tsiparo pvira, tsipviri, bese pvala ula, itsinkudi, bese pvala, itsinkudi ya washili. Magharibi djao, halafu tsiono, ani tsiono, upande wa zingiza daho lilo pvala. Tsoka, ngapvo daho la militaire pvanu amba, she, uwo fulani, nyumba ya fulani kadha. Awo wakale walo namna iyo. Utajiri wa ghafla. من أين لك هذا؟ Ye mali inu yonronda djana na leo, rakabana sinawe. Sha, pvale kaka djahiba hakuzo, kuna munda shongara ngosiku, yani kwe hazila tedjo lelo kadja wamba nyumba hao, kadja wamba nyumba yolala. إن الله يأمر بالعدل والإحسان. Mwenyezi Mungu amrisha uadilifu na urema ndjema. Mwenyezi Mungu yakakubali dhulma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba harumwa hadithi qudsi, إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Bo warumwa wahangu, tsidjiharamisha uka mi tsidhulumu mndru bahi. Pvanu nyinyi mtsidhulumiane. إن الله لا يظلم الناس شيئا. Mwenyezi Mungu kadhulumu mndru bahi. Uislamu. Kale longe dhwalimu ya bo tsi Islamu. Ngareshelea hadithi rayiona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yambia Mtrume Dauda alayhi salam. Yambia Mtrume Dauda, يا داود قل للظلمة ألا يذكروني. Ambie madhwalimu kawatsinivumbuwe. فإني أذكر من يذكرني. Ba mi uvumbuwa yeni mndru yanivumbuwa. وذكري إياهم, ne namna mimi nko uvumbuwa ye madhwalimu, أن ألعنهم, nuwalaani. ألا لعنة الله على الظالمين, ngiyo kiasi ya nkado kume harumwa Qur'an. ألا لعنة الله على الظالمين, ilaana Mwenyezi Mungu nendele madhwalimu. إن الله لا يحب الظالمين, Mwenyezi Mungu ye kandza ye madhwalimu. Ye maadui wahahe nde madhwalimu, maadui wa Mwenyezi Mungu. Be ikao leo ngo waswaliu swala za masihu kwatsu, eze ntsihu pia ngwazipvisa harumwa tsumu, la abadan. Dhwalimu, wa hadithi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yamba uka, لا تقبل الله صلاة إمام جائر. Mwenyezi Mungu kakubali ye swala ya mfaume dhwalimu. Harumwa hadithi ndo djina, لا يقبل الله صلاة إمام جائر. Mwenyezi Mungu kakubali ye swala ya mfaume dhalim. Ngwaniko dhwamana. Eka ramba imamu, ngapvo imamu wa he daula, ngapvo imamu wa he midji, ngapvo imamu ngwaniko dhwamana ulo imamu pvahanu, be ye kangu nge mwindzi nge dhalim, nguhubeze mali za yanikiwa, Mwenyezi Mungu kakubali swala. Nge, namdonga liyando bo Wakomori wandru madhwalimu, mtsorunge swalani. Basi swala zanyu kazina kubaliwa. Ngamrovu za bure. Dhwalimu yeka kubaliwa swala, be ngwatwa bushuti, hata djoho, hata dagila, hakaza halfia, hapvana ikoisha kibisaidi. Yeka kubaliwa ye swala hahe mbuha. قل للظلمة ألا يذكروني, ambiye madhwalimu watsinivumbuwe bo mtrume Daudi. فإني أذكر من يذكرني. Babe mvumbuwa ni mwenye nivumbuwe. وذكري إياهم. Na namna nkovumbuwe madhwalimu, أن ألعنهم. Kuwalaani. Arenge tahadhari, yuru, dhwalimu, mdru wake mdru we dhwalimu, tsi mdunge swalani. Be ika nguswali zo ye djumwa, enza wade waswali uno djina ngi, uravuza bure, swala ya dhuhuri. Uto kudunga mdru, uno uswali djumwa ne djumwa, haho kena swihi. Ya hahe ketsu swihi. Bare ya haho kena swihi. Eke imamu ye swala yahe kena swihi. Nane maamuma ye swala yahe ke swihi. Swala ya dhuhuri. Sha utsidunge imamu dhwalimu. Harumwa ye hadithi tukufu inu. Mashallah. Ngari mhanaoni, ngasina usiu, nanyi, ngari mwangalaoni ha dzitso la shari, mpaka mdjana mau, mwela watsodjana mau, حتى تؤمنوا بالله وحده. Ye mauri mtsahaoni, mdje mwamini uka Mnyezi Mungu ye mdzima. Ngapvo mna fundi Gombesi, yakatowa mawaidha harimwa tengwela ya dana mila. Umdjoha, mrungu, na singa ni djoha mrungu lemma ke. Bali izi siku, nimwambe ukaya hufanya khiyana, harimwa ntsi. Zitswa zindzi rohoza. Ya tababu mwe, mwandzo mwelezi, wanga mwambo, she tsi le hali radjo harahundra. Ina msoba ke hali mwahundra, hata embada kome vuzilwa, mdje mwaone eka mimi ndelo na swawabu, eka mi tsi menye he kaseti, e compréhension yangu, eka uka nyinyi nde mwelewo. Tukajuzi kamra, ويل لكل. Mndru yasomo shonga no peu ya utrende ya bwa Asumani. Bravo. Inge pvaha mda iwe mndru mwendza shonga, kudjonikiwao, yo nde biographie ya Asumani. Arapva hatsorende ha Sayyidi Rais. Heli. Eka djaharauka kadjenda. Vraiment karendo fikiri. Kapvatsi mndru yasoma ndro Komori hama Asumani. Vraiment Asumani hasomo ndro. Ngamdjo hetoneha. Ayi. Ye hasomo dje Asumani. Asumani hasomo, hauka wende mndru yapanga projet, yaidunga paza panga uhangao, hata yayiréalise. Nondo urirenga mateka, ye masiwa yo mane, yayahuze, yakeya pvwatsoka dju no tsotuma fedha, vraiment Asumani hasomo, kapvatsi mndru djana mkomori yasoma hama Asumani. Dje, ndapvo yashinda yarirenga mateka, yarenga ze ressources zahe Komori, mapesa yahe Komori pia, yalona yo nkodeni, apvaye ndo yevura hana dirhamu, yedja yerihula djau, no ritso mwandza za mvu. Balo wapvo sha we mapesa no wandza Asumani wala kwatsu mwandza, sha zila nzo ndzaya. Hapvo yariremetsa uni, ya uka dictateur, yesasanya wanadamu hata, no watso silimo hahe dju. Pvanyindja una mwalimu ya mtrendeya. Be shwaye mwalimu mwendza shonga. Be shwaye mwalimu mwidzi. Sha vraiment, il est fort. Asumani. Apvo tsuka pvwani mvumizo kaye mndru mwema, sha ye nde mndru yasoma waye she Komori. Haono entsi, hakaliliya, kaliliya, haono entsi ketsi na dhwamana, haya attaquer. Bravo Asumani. Be shwa ngorirendo nayi, sha bravo. Be shwa ngodjo kenda mroni sha bravo. Heli, kapvatsi mndru yasoma hama ndawe. Kapvatsi mndru yasoma makri ya utrende. Kapvatsi mndru yasoma widzi ya utrende. Kapvatsi mndru yasoma ushonga no peu ya utrende ya bwa Asumani. Bravo. Inge pvaha mda iwe mndru mwendza shonga, kudjonikiwao, yo nde biographie ya Asumani. Nge ngarifanyo biographie, vraiment kapvatsi mndru yasoma ndro. Harumwa utsimba kufuri yatrendeya mtoto Asumani. Inge shonga sho barikiwa, ridjo mbariki. Inge shonga mndru ninkwa mhono, ridjo mninko mhono sha. Karitsi sina ya tarasuli Mungu. Kapvatsi mndru yasoma ushonga no peu ya utrende ya bwa Asumani. Bravo. Inge pvaha mda iwe mndru mwendza shonga, kudjonikiwao. Yo nde biographie ya Assoumani. Araba hatsorende ha Sayyid Rais. Heli. Yeka djaharoka kadjenda. Vraiment karendo fikiri. Kapvatsi mndru yasoma ndro Komori hama Assoumani. Vraiment Assoumani hasomo ndro. Ngamdjo hetoneha. Aje. Ye hasomo dje Assoumani. Assoumani hasomo, hauka uwo nde mndru yapanga projet, yaidunga paza panga uhangao hata yayiréalise. Nondo urirenga mateka, ye masiwa yo mane, yayahuze, yakeya pvwatsoka dju mwotsotuma fedha, vraiment Assoumani hasomo, kapvatsi mndru djana mkomori yasoma hama Assoumani. Dje, ndapvo yashinda yarirenga mateka, yarenga ze ressources zahe Komori, mapesa yahe Komori piya, yalona yo nkodeni, apvaye ndo yevura hana dirhamu, yedja yerihula djau, noritso mwandza nzamvu. Balo wapvo sha we mapesa no wandza Assoumani, wala kwatsu mwandza, sha zila nzo ndzaya. Hapvo yariremetso auni, ya uka dictateur, yesasa nyanadamu hata, no watso silimo hahe dju. Pvanyindja una mwalimu yamtrendeya. Be shwaye mwalimu mwendza shonga. Be shwaye mwalimu mwidzi. Sha vraiment, il est fort. Assoumani. Apvo tsuka pvali mvumizo kaye mndru mwema, sha ye nde mndru yasoma waye she Komori. Hauno entsi, hakaliliya kaliliya, hauno entsi ketsi na dhwamana, haya attaquer. Bravo Assoumani. Be shwa ngorirendo nayi, sha bravo. Be shwa ngodjo kenda mndroni sha bravo. Heli, kapvatsi mndru yasoma hama ndawe. Kapvatsi mndru yasoma makri ya utrende. Kapvatsi mndru yasoma widzi ya utrende. Kapvatsi mndru yasoma ushonga no peu ya utrende ya bo Assoumani. Bravo. Inge pvaha mdaiwa mndru mwendza shonga, hudjo nikiwao, yo nde biographie ya Assoumani. Nge ngarifanyo biographie, vraiment kapvatsi mndru yasoma ndro. Harumwa utsimba kufuli yatrendeya ni mtoto Assoumani. Inge shonga sho mbarikiwa, nidjo mbariki. Inge shonga mndru ninkwa mhono, nidjo mninko mhono sha. Karitsi sina ya tarasuli Mungu. Sahihun, yauka, mathalul. Kapvatsi mndru ya Ngamwambioni tsena ukaya, owana hamu, ngwao tayari ya usaidiya entsi inu, hehe wamwona, no mtsibaliyo hahe, no msoni hahe. Ngwao tayari wadje waone entsi inu. Lakini, izo ndeke amani iyo. Entsi yahatru, rire harumwa ye émergence. Narisisane, rishangiriye ze ndjema za rais yazitsenga, basi kapvatsi mana ye tsi mwono, tsi ndziya, izo wakahamba. Wandalizo tutulia ndrongoo ikao mtuzijua. Engo kana anga mtuzijua, ndara wo mtuzijua. Ndo ndawa shangile ndrongoo ikao mtuzijua, kana ndo namo shangile ndrongoo iyo, ije tanga basi ndrongoo iyo. Au kama kuna dowe, o mahakama, na mewonyi wa Mungu, na bala kutoka kwa chakula. Juzi tsirenge bisi la masihu, lilao normalement wotso hawa kansi. Tsirisi ze duro, ninike shofera, yanike yeye tike. Paka mze pvala amba uka bo mze, engwa ngamizo ze riali 200 izo. Ah, anulwe tike, ba mndru kadwe ba sirikali. Irude mana nulwe tike mi tsi mndru wa yada. Ah, uka wandru wahe yada wo kolu tike. Hapvo wesa wapve haze ndrume mbi. Hapvo wo tswe ba mabisi hunu na metro hata. La mandazi tswenda hata. Eka wenyi wadja wandrange 100 euros au 200 euros, e yapvo ndjadja ngami. Hapvo ledjo saminu la hapvo livunguza. Hauka ngwandzo ende walole nayi. Ala kwatsu lola ndo. Hauka enda unena nde mwika wozo ya widzi. Yotsi mabisi yahahe, yotsi ya mbaba hahe. Ili mwono ka kweli communauté ya shikomori, fi sharri dawabi. Omgude yahamba, tsidjo hamba tsi mdeyani, ba nyi tsobeza mwanadamu. Ala basi ndo sharri dawabi, oui. Kaka pvana mwanadamu wa pewu, yazidi rasi ya shikomori yahatru. Harumwa huma na domo, harumwa utsimbiana ngama, harumwa udhulumiana, harumwa ufanyilana uyadui, eba ndo rane masahiri. Nifanye zindru yapvo ndena mndrende mndru utsihinu. Kapvana yandza une mwananya, wo huma na domo, yewe huma domo. Mandza shonga ula mdjo msimba ngamani msise. Ngamdjo msisa ngamani, mpaka tsi msisi ngamani. Mpaka tsi mziya ta wodo zamba. Ngamdjo mrwara kafubitsi. Eri tsi mwekezeni ra msomesani mwado djuwa. Wanazinyama wa pewu wendo djumwe ardhwi yinu. إن شر الدواب عند الله الصم. Nde mafuma shishiyo wo kwesha kweli, ndo wandru wadjuwa yapvo watsohishe kweli wana atake wo yawo. Shikandrabo, wo hengeleleya, wamba شر الدواب. Na weye djo darasani, kadjadja rengeze sihuzi, sha hadja zitunde, walo mtundzi. Wo Mnyezi Mngu etso mzimu mwendji. Kuna huna kafiro darasani. Sha شر الدواب, wende djo hudja. Sha wawo الصم, wo mafuma shishiyo wo kweshe kweli, البكم, wo mabundu wo kwabe kweli, wafwe matso tsena kwatsu wone kweli, الذين لا يعقلون, wo kwana na ntruda wa akili hata. Ibe mndru yadja yatake Mnyezi Mngu na mtrume wo mndru ulo na akili, la. Imndru yadja yatake kweli yamba upvanu wo mndru mwendza akili, la. Ilo vwenje, ilo daba, wo شر الدواب, hauka شر الدواب, wo wanazinyama wayi. Yidjo pvo mndru shelitswa, nwizahe zende. Yidjo funga mndru nwizahe zende. Aba ngapvo شر الدواب, yatrenda ntonto Asumani, yapashiye ha unafasiya, yaduni huka yende raisi bwidzi, ngulondro, ngulalondro, beshwa umu wahe kotsi makini walo mwidzi, hauka umu wa mwidzi, pvala wotsi makini, pvala ngusuho zishashi, sha nde ze nkalizi. Mndru uyilwa, yekasiuha. Mndru utsuyilwa, yevura marongo hata. Ine mana ko mndru wayade na mila yekasiuha ndro. He malene ya wandru. He dene ya utsota ndro harumwa problème, dini ya problème. Dini ya umanisa, dini ya nyimani. Ila yo ke mfano andi itso شر الدواب. Apva ngamono ze conséquences zaho wandru wahe yade na mila. Haukaya yade na mila serikisho wana wa Komori. Baada Asumani yasasanye daula yangamiza uyentsi, walidjiwa mdji ma arnaqueur, wahe yade na mila, wasasanyo wano midjini ula ngwatsingo wa arnaque. Tsimwamba no kandwa he yada, ala ma arnaqueur, ala ma pirate. Kapvatsi mwana udjo ka mdjini pvala wadjo humba nafasi, fo wa mpirate. Akala ma pirate, wandru wahe yada na mila, okantsi wale riba, wala pve mndru wale. E mwana mkomori kudjo paro ra mfiya ndi. E mndru yamilwa ni sirikali mbi, yamilwa ni mafundi malantide wa pewu. Apvo rifu rifiwa. Kamdjodo djapvo mwe ntrete mndru tsi hindru, sha mdjo pvendwe zisibuzi. Apva kapvatsi mndru utsu rambuo ka kweli ila danger de mort. Yada ila gama la wangamifu. Kapvana mndru yeigabili ya hundra masibiri mayili. Na we ndjamba ndo yewe rentsi, sha ngamwoneso uhasarifu wahayo. No uyadui wahayo. Yada, na mila na ntsi, na ugangi na masahiri, na sirikali mbi, na jeshi mbi, na maulama usui, nde shangamize mwana mkomori. Yayo maadui mendji, yayo maadui mendji, bade mwana mkomori ngono tungu, kadja paro sikiniwa. Masikini nge wandru waziye waka kwazaya watsu hudja wavuku, ba uwa hadja, kwatsu amba yo mema, ro wazalwa manga wangamiziwa, ko yadjo amba wazalwa masiwani welagazwa ntsuba. Ha umma wa sharrul bariya, kapvatsi wanadamu wa pewu, zinyama za pewu pvepvande djumwa ntsi, zatrenda sharrul bariya. المنافقون, wanafiki wanaume, والمنافقات, no wanafiki wanawashe, بعضهم من بعض. Kapvana yandza une mwananya, wo huma na domo, yewe huma domo. Wandza shonga ula mdjo mtsimba ngamani msise, ngamdjo msisa ngamani, mpaka tsi msisi ngamani, mpaka tsi mziya ta wodo zamba, ngamdjo mrwara kafubitsi. Naam, risuziya pvapvo kwezi watukufu, taupara pvanu nde rimwambiya no wamba ne tsonana, insha Allahu Taala, na ulinda ruona mampapa Asumani. Jeje hoho, ustadhi tso asuhurongodza, taupara pvanu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.